Hello. Khai le, i dam kim ciat hiam? A dam kim ding le Topan thupha hong pia inah, zan khuamial sungah Topan ihmut theihna, ihmut cimnate hong pia inah, zingsang a bawlsa nitang khuavak phate hong cangsak. Hih bang inah a biakinn siangtho sungah hong kaihtuah hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Topa hoih hi, ei a dingin thum vei ci ni maw? Topa khat vei i aw neih masak penpen inah Topa liansak photphot ni ni le, i aw neih masak penpen tawh thum vei ci ni le. Topa hoih hi, ei a dingin. Topa hoih hi, ei a dingin. Topa hoih hi, ei a dingin. Amen. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Khai le. I tut munte a nuam theithei inah, la inah, i lungsimte gawmkhawm inah, Topa phatna le biakbiaknate tuni a kipan hi ni cih hong pulak masa ing ei leh. Khai le, Lai Siangtho kong sim dinga kong sim khit tak ciang inah, kei in hun hong ap ning inah, hun kong ap khit tak ciang inah worship team tenah mun amau a pia hi ding hi hang. Inah a banah paito ni cih hong zasak nuam ing. Khai le, Lai Siangtho hong sam ning inah Late a lian, Late 105, Late 105 pan na bat lina ciang maw? Hong sim ning ei. Topa tungah lungdam ko-in ama min phat unla, ama sepnate khempeuh mite lakah kitheisak un. Ama tungah la sa un. Ama tungah phatna la sa unla, a lamdang a septe khempeuh genciat ta un. Ama min siangtho hangin lungdam unla, Topa a zong mite lungdam ta hen. Topa le ama huh ding zonbelhin nei unla, a tawntungin ama maipha zong niloh un. Topa in a za ngai mimal kim khat ciat tungah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Khai le, unapna hong nei ning e. Minthanna le vangliatna tawh kidim kong biak kong bel uh vanglian Pasian, nong itnate kicing inah Topa, a hoih pen le a lian pen vanglian Pasian, kumpite kumpi, Topate Topa, nangmah kong liansak uh hi. Mun khempeuh ah omin na khempeuh thei-in, itna le hehpihna tawh kidima nangmah pahtawina le phatnate kong pia masa uh hi. Pa Pasian, nangman zan khuamial sungah Topa hong cingkemin, na bawlsa ni thak khuavak phate hong kaitho kik inah Topa, nangman hun pha hun nuamte hong ngahsak kik na hih manin, Topa aw, nang tungah lungdam thu hong puak ung. Pa Pasian, tunah kipan ding hi ung, nangmah phatna le biakbiaknate ah Topa, nangmah kammalte hi ta leh Topa, phatna biakbiaknate ah kipan inah mimal kim khat tungah Topa, nangmah hoihnate hong musak inla, nangmah Kha Siangtho in hong cing hong kemin hong ompih inla, nangmah zia le nangmah deih bangin hong kalsuanpih zaw in ci-in, sihna panah a thokik Jesu Khazih min suangin khatvei a thakin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Ai ve leh tunah ahih leh worship team tenah mun hong la ding hi leh, Kha Siangtho le amaute khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. I dam kim ta khia guai. I vekpi in a dingto ziahziah ni guai, a ding thei khempeuh Topa min phat khawm ziahziah dingin a khatvei hong zawn nuam ing ei. Phatna i neih ma inah pulak ziahziah lai ding hang ei guai. Amen. Pasian biakbuk ah pai hih maninah a masa penpen ah tuni hih ding pen Topa phat ding hi hang. Amen. I giate khatvei hopih inah Topa phat ni ci ngiat ni ei guai. I giate khatvei hopih ngiat ni ei guai. Amen. Topa phat ni. Tunah i pumpi mahmah thu pia photphot ni ei guai. Ka hih theihna khempeuh ah Topa phat in ci ziahziah phot ni ei, khat, nih, thum. Ka hih theihna khempeuh uh Topa phat in, khatvei lai. Ka hih theihna khempeuh uh Topa phat in. Amen. Kha Siangtho hong ompih in, khatvei lai. Kha Siangtho hong ompih in. Kha Siangtho hong ompih in. Amen. Tunah Kha Siangtho aw, a man biakpiakna hong luisak in ci ding hi hang. Amen. Tuninah Pasian i phat hanginah a sa mawkmawk hi kha thei ding hi hang. Tuninah i biakinn i paina a mawkna a suak het lo dingin, i phatnate, i thungaihnate, i nuntakna kilamthatna ngah ngiat a Topa hoihna i muh ngiat nading Kha Siangtho aw, bang ci ding? A man biakna hong luisak in ci ni maw, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, a man biakna hong luisak in, khatvei lai. Kha Siangtho aw, a man biakna hong. Tunah Topa Kha Siangtho aw, hong lawng kik in ci ngiat ni hi hang ei guai. Amen. Topa lawnna nisimin a kisam hi hang. Topa in a tawntungin hong hopih ding kisam hi hang. Tua man Topa Kha Siangtho hong lawng kik in. Nih vei, khat, nih, thum. Topa Kha Siangtho aw, hong lawng kik in. Topa Kha Siangtho aw, hong lawng kik in. Tua Kha Siangtho le i biak Pasian khat vei muak in khut beng a pia ziahziah ni. Amen. A thuman Pasian a kikhel ngei lo i Topa, i theihna khempeuh sungkhen Topa in phatna nei khawm ziahziah ni maw. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. I Topa bang Pasian dang om lo hi. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna zong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang a ding nungta hi. Khutte beng ziahziah na, tua Topa phat khawm ziahziah ni. A kikhel ngei lo, a thuman tawntung Topa hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna zong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh uk Topa pahtawi ziahziah ni. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong I theihna khempeuh sungkhen Topa khat vei phat khawm ziahziah ni. Leitung khempeuh a uk vanglian pen Pasian. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong hi. Leitung khempeuh a uk Topa. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh tawh nangmah hong phat ing Topa. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, na hoih Pasian nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Nangmah bek phat dingin na kilawm hi. Na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. A hoih pen tua Topa. I pahtawi ni, halleluiah, thum vei ci ziahziah phot ni guai. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Eite nopsakna in Topa thu sung bek hi. I mitte hong vaksak a, i lungsimte hong nuamsak i Topa hi. Tua Topa in phatna nei khawm ziahziah lai. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing, na thu sung bek ka lametna nei ing. Mitte vaksak ing, lungsim nuamsak ing, na thu sungah Topa kei hong kai ing. Na thu in, na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina nang nikhua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theihna hi. Na thu sungah Topa kei hong kai hi. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a thei dangin mana tawh vang hi. Sehnel gamah Topa in thu hilh hi. Na thu in kei lam hong lak. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theihna hi. Na thu sungah Topa kei hong kai hi. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut dalin hong cing ding hi. Na khanlawh ciang zong hong hopih ding. Na khanlawh ciang zong hong hopih ding. Na gamtat ciang, na gamtat ciang ding zong hong hilh ding hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theihna hi. Na thu sungah Topa. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing. Eite nopsakna in Topa thu sung bek hi. Eite nopsakna Topa sung bek hi. Lungsim hong nuamsak Topa nangmah na hi. Lungsim nuamsak hi. Na thu sungah Topa kei hong kai hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theihna hi. Na thu sungah Topa kei hong kai hi. Ute naute, lam hong lak ding meivak hi. Topa thu sung bek mah eite nopsakna ahi hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theihna. I lungsim khempeuh tawh tua Topa phatkhawm ni. Sungah Topa kei hong kai hi. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, Zan a ihmut kal hong cing ding, hong ci Topa hi. Khanlawh ciang zong, na khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat ciang ding zong hong hilh ding hi. Na thu in kei lam, na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate, a lamdang nate, i muh ngei nai loh nate hong musak hi Topa. Tua Topa hi. Na thu sungah Topa kei hong, na thu in lam hong lak khat vei lai. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nading, na thu sungah Topa'n kei hong khah hi. Ute naute, Topa'n tuni ciang dong hong makaih hi. Nisim i nuntakna ah eite hong nusia ngei lo hi. Amah ang sungah hong huai tawntung i Topa hi. Amah i theihkhak loh hangin, amah deih bang i nuntak zawh loh hangin, hong ompih den a hong makaih tawntung i Topa hi. Tua Topa phat dingin a kilawm pen tua Topa hi. A hoih penpen Topa hi. A tawntungin ah Topa hoih luate, hoih luate ci-a i phat tawntung ding tua Topa hi hi. Ute naute, khatvei i lungsimte sungkhia in, i ngaihsutnate khatvei suahkhia in, Topa khatvei misuan in ah, Topa hoihna lungngai kawmin amah phat in pahtawina khatvei nei khawm lai ni. Oh, na hoih hi Topa. Ni thak hong pia zel Topa nangmah na hi. Oh. A thak nuntakna tawh Topa zing ni thak, khuavak thak hong ngahsak zel Topa nang hi teh. Nangma tungah lungdamnate hong ko. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih mun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silate ning nong guan hi, ka sabuai tungah nong lui hi, ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hi zah, Topa hi zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam, kumpi lianpen pa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zo lo, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Ka hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui cing zo kei, ka kammal let zo cing zo kei. Ka ka tawh mi lam na sa tawh phat hi. Lamto hi na kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung nong cing zo hi. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Ding huih siangtho nong pia hi. Khuatui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka tuah hun ciang, haksatna ka tuah hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thusawn nong musak. Topa hi zah kei nong phawk hi. Topa hi zah kei nong phawk hi. Kei in kua khut sung om ci thei, a tawntung itna kei tungah hi. Nang na hoih lua hi Topa. Nong itnate hangin lungdam nuam hi Topa. Kei bang le nong phawk man lungdam Topa. Hoihna khat zong nei lo Topa. Na tate nong it hi. Kam a gen zo ding zong ahi lo Topa nong itna hi Topa. Topa nang na hoih lua hi. Na hoihnate hangin nangmah hong phat Topa. Pahtawina na mat tak Topa. Na hehpihnate hangin Topa lungdam nuam. Zingsang khuavak phate a thak a thak in hong sak zel hi Topa. Ngeina mah ka sak uh hangin a thokik nawn lo mi tampi tak om hi. Zingsang thonatna mi tampi tak om hi. Ahi zongin cidam takin zingsang khuavak phate nong ngahsak zel hi Topa, lungdam nuam. Na hehpihnate tua in i cing lua hi Topa. Zing ni suak bangin thak tawntung ahih manin lungdam lua ung ei Topa. Oh, halleluiah Topa, nang na hoih hi. Oh, na hehpihnate hong simsiamsak in Topa. Oh, na hoihnate gen zo ding hi kei Topa. Na vangliatnate kote ngaihsut zo ding hi kei. Na liatnate kote tel zo ding hi kei. Nong itnate zong kote tel zo ding hi kei Topa. Lungdam lua ung. Mitmu thupha hang bek hi kei. Na hoihnate ko a dingin kicing hi. Na hehpihna hang bek hi Topa. Lungdam lua ung. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. A zang nawn lo mi tampi tak om hi. Silate ning nong guan hi. Ka sabuai kiang an nong lui hi. Ka samna khempeuh. Oh. Topa hih zah kei nong phawk ding. Kei kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen pa. Kumpi lian pen pa. Kei nong itna. Mitmu thupha. Mitmu thupha hang bek hi kei. Na hoihna kician tan thei kei. Kam khen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. I khutte lamto in tua Topa tawh lungdamnate khat vei kawm khawm ni. Lungdamna khitui cin zo kei ka dam a. I Topa hoihnate gen zawh ding zong hi kei. Kam a cin zawh ding zong hi kei. Phat zawh ding zong hi lo Topa hihna. Topa hoihna hi. Ho, lungdam lua o Topa. Ka hun khempeuh, ka mailam hun khempeuh Topa nangmah khut sung om hi. Na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna. Ka kam tawh lungdam takin nangmah hong phat Topa. Lungdamna tawh na kep khong suan kip Topa. Lungdam takin nangmah hong phat Topa. Topa, Topa. nuamin nangmah ka hong phat uh hi Topa. Ka lungdamnate uh gen zaw ding hi kei Topa. Lungdamna thak nong piak man ka lung uh dam hi Topa. Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam. Hong lungdamsak, hong suaktasak Topa hi. Hong lungdamsak a, hong suaktasak a, gualzawhna sang pen hong pia, lametna hong pia a, i mailam nuntakna ding khempeuh ama khut sungah hong koihsak hi tua Topa Jesu Khazih hangin i lungdamna kha vei awng ziahziah in lungdamna tawh khutte bengin a Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam ung. Topa lungdam ung. Lungdamna tawh nangmah ka hong pahtawi hi Topa. Phatna sang pen nangmah hong pia kik ung Topa. Minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Amen. I vekpi in a tu kik ni. Kha le, phatna le biakpiaknate nuam i sa hi a, tha ngah hang mate, hong om tih ahi Kha Siangtho in minthanna le pahtawina tang ta hen. Bek tham lo in ah hong makaih hi music team te tungah, neltak le thangahtak le thanuamtak in ah hong makaih, music team te tungah, khamuangtak le khalumtak in ah hong makaih hi amaute tungah, a thak in ah, Topan thupha hong piaksak semsem hen la amau tungah zong lungdam ko ngiat hang. Khai le, i hun a banah paito ni in ah tu in ah ahih leh, thupulakna a hun hong ni cih tua ama le department tuamtuam panin ah, hong pai vo leh cih tua hong ni leh. Halleluiah. Tu in ah ken zong a tom kimcing takin maw, tuni in ah kong thupulak nop pen ahih leh a masa in ah maikal sung i pawlpi hun gelna teng zasak masa ning in ah, tua khit ciangin ah a dang announcement te zong tuni kong pulak ding tam pian in ah na calendar te na kiging un maw. Na maikal sungah i pawlpi hun gelna ahih leh i Lai Siangtho sim ding mun pen Thessalonica masa a nihna, masa a nihna. Thessalonica nihna, a khan nihna hi pah ding maw. In ah Sani pawlpi thungetna pen Pa Mang No, Nu, Pa Mang, Nu Lulun maw. Pa Mung, sorry. Pa Mung, Nu Lulun te in ah maw, tua tengah Sani thungetna hi ding a, Galilee veng home cell pen ahih leh Pa Nang Pu, Nu Vung te in ah, Bethel veng ahih leh Pa Khup, Pau Khup te in ah hi ding maw. Tua teng i pawlpi regular i zatzat uh in ah, i theihsa mah bangin ah maw, November kha 18 pan 24 pen Tapidaw Nipi ni in ah, i kal khat bup pen i zat ding zong haksa ding ahih ciangin ah, 23 le 24 ahih leh i pawlpi in zang khawm ding, Pa Mang No te in ah maw, home cell te zong tua ni kigawm ding. Nih, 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 thum, sorry, Friday le Saturday. Tua tengah i pawlpi bup in zang khawm ding. Tua November kha a khatna. Tua mah in ah a khat pen ahih leh November kha 16 ni ciangin ah maw, Pa Thangte in ah lungdam koh thungetna om ahih manin ah pawlpi mi a kuamah peuh na vekpi un ah maw, nong pai kim nading nai 3 le lang in ah kipan ding. Nitak an nek kivaihawm ding hi ci. Tua pen nau min phuak kawm le nau min phuak bel a phuaksa hi na mate. Topa tungah lungdam kohna Pa Mangpite ahi zongin ah, komau ahi zongin ah maw, tua pen komau in ah hi ding hi ci. 16 ni maw, tua na ciamteh masa un la, 23, 24 ni pen Tapidaw nipi zangkhawm ding pawlpi bup in ah. Tua khit zawh a ban ah ahih leh December kha ni 7 ni pen i zakzaksa i theihsa mah bangin ah maw, Seattle Myanmar Christian Christmas pen i zat khop ding. Tua tengah zong nunga i gensa mah bangin ah huhna ngette zong maw, ei lam panin ah i kipiakkhiat zawh ding, Pasian a ding i sepkhiat zawh ding a kiging tekin om ni maw, kiselected leh. Tua khit ciangin ah December 14 ni ciangin ah pawlpi bup kumcin meeting kinei ding ahih ciangin maw, tua mah in ah agenda puak nuamte zong tu-in ah na nei ahi zongin ah, ahih kei zongin ah ngaihsun khol un la, upa khat peuhpeuh ahi zong, siate siamahte tungah zong maw, agenda na puak nopte puak zaizai un. December kha 14 ni ma in ah maw, tua ni in ah kinei ding, November kha 17 ni ma kimsak thei leng a hoih ding hi. In ah November kha 20 panin ah 22, tua khit ciangin ah a kicing nai kei leh 23 ni zong maw, kerosene kivak ding, tua zong khatvei remind kik nuam ing. Tua ciangin ah Christmas le New Year pen pawlpi in nuamtaka zangkhawm ding ahih manin ah maw, nek le dawn tawh kisai in ah pen a pia kha nuam om leh zong kisang ta hi maw. In ah tuni ciang ahih leh bel siate innkuan in ah tun 100 in piakhia ta hi ci. Tua teng lungdamna tawh kiciamteh hi. Kicing lo om leh maisak un la, kicing lo om leh siapa in bel lapsak hen ci-in ah tua teng zasak nuam masa ing ei leh, lungdam. Ai va leh lungdam hang ei leh, chairman pa, Pa Lialin hong zak, upa Pa Lialin hong zaksaknate kicing hi, lungdam hang. Topa hong zaksak semsem hen la, a kicing thu pulakna le zaksaknate ciamteh kawm in ah tu-in ah a ban ah pai ni in ah, Sunday School te a dingin ah, naupangte a dingin ah, a kicing thungetsakna sianu sam ni ei leh, pai uh leh. I vekpi in ah nu le pate in zong lungsim ah thungetsak ni maw. Khai le Sunday School naupangte Topa zahtakna dong ding uh leh Topa kiangah ki-ap masa ni maw. Thungen in ah, tua ciangin ah a khat na pai ni leh. Naupangte zong, naupangte na vek a. Ok. Thungen ni leh maw. I vekpi in ah i tate a ding zong thungetsak ni maw. Sunday School a thumang nading, Pasian kammalte thei a nungtanpih nading zong thungetna hong panpih un ci-in ah hong gen nuam ing maw. Topa lungdam ung, na sisan le na nuntakna phusa ZECC pawlpi nangman thupha nong piak a, Topa tuni dong ciang nong kalsuanpihnate hang lungdam ung. Topa Pasian, Sunday School ci-in ah nangma thute a neu tung panin ah a theih nadingin ah makaihna Sunday School department panin ah naupangte Topa Pasian nangma thu le late hilh in, Topa Pasian a thuman thute hilh in, nangma Pasian a hong theihsak le hong zahtak ka hilhnate uh Topa a makai siate siamahte thupha hong piaksak inla, Kha Siangtho Pasian aw, nangmah in ah amahte nuntakna hong zang inla, hih na tate in ah Topa Pasian aw, ni khat ni tak ciangin ah nangma thuman thu nungta in kalsuan in, a diakdiak Topa nangmah i phusa pawlpi ah Topa ka Pasian mapang a pawlpi Topa mailam ah a len theih a nangma thuman thu a kalsuanpih theih dong ciangin ah lungsim le pumpi Topa khate ah a khantoh theihna munte le Topa Pasian class te hong hisak ta in. Topa Pasian panpih a, Topa aw, thungetna tawh hi zongin Topa hong panpih a, hong thapia nu le pate pawlpite zong Topa thupha hong piaksak inla, mailam ah Topa Pasian aw, hih khangthakte adingin ah khut kilenin mapang khawmin Topa Pasian na minthan nadingin ah Topa semkhawm dingin ah a thakin a thupha nong piak ding le tuni a sinna khempeuh tungah Topa Kha Siangtho na hong sem a na minthan nadingin nuntakpih ding kammalte ahih nadingin thupha nong piaksak ding Topa Jesu min tawh thupha nong piak ka tate uh apin thu kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le, Sunday School te pai thei ta hi. Ai vele a kicing thungetna hong deihsak sianu tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amah bang pusuak khin ni na. Lai Siangtho en na lamah. Ci ni, Topan zai ci ni. Ai vele lungdam hang ei le a kicing thungetna i man khit ciangin ah tuna hi le, Topan kalkhat sung tawntung nisimin ah hong ompihnate hangin ah, sepna bawlna panin ah i ngah ahi, tha le ngal panin ah, pilna siamna panin, mun tuamtuam panin ah i ngah, sum le paite ahi zongin, sawma khatte ahi zongin ah, sumpi donna nei ding hi hang a, Lai Siangtho mun khat hong sim ning, kong sim khit tak ciangin ah, siapa in ah hong apsak ding in, Pa Khup le Pa Pau in ah, Jesu min tawh a cial hi ni in ah, hong donsak le uh cih, pulak cial ing ei. In ah tua ciangin ah sumpi don sungin ah, Nu Mamang le a pawlte ci ziau ni maw. In ah la a om a le, a sak khit uh ciang, a dang a om a le zong, hong pai le uh cin cih maw. La sa nuam a om le a ban in ah, kingak ni. A ban in ah a om a le hong pai un cih tua hong gen pha nuam ing ei le. A vele Lai Siangtho hong sim ning in ah Matthai a lian 6, 19. Nget in ne in a kekseu theihna, gutate in luh in a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luh in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uh ah na lungsim uh om tawntung hi. Ai le, hong pai pah vua le sumpi ap dingte ahi zongin ah. Khai le i sumpite khut sungah hum in ah Topa kiangah apna nei ni maw. Topa Pasian, tuni na thawhkik ni, Nipi siangtho nite, khanlawh nuamte nong pia bek tham loin na biakinn siangtho sungah biakpiaknate lui thei-in Topa nangmah min phatnate nei thei-in ka om man un ah lungdam thu kong puang masa uh hi. Biakpiak nadingin kong ken uh Topa, nasepna silbawlna panin ka lawhcinnate tungtawnin nangmah adingin kong khenkhiat uh. Thumanna tawh kong paipih uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna tawh kong khenkhiat uh building ading, mission ading, huhna a tuamtuam, piakkhiatna a tuamtuam khempeuhte zong Pasian nangman hong sansak inla, na minthan nadingin hong zatsak ta in. A piakhia mimal kim tungah zong Pasian na kamciamsa mah bangin na vantung kongkhakte hongin, na hoihnate mu-in zangin, na hoihnate Topa a lakkhia zo tawntung le a piakhia zo tawntung dingin na thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in na khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, lasa dingte khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Tuni na zong mate, Topa min phatna U Sum Bawi mah tawh hong nei nung maw? Ka nunna lung ka gelgel ciang, nong itna tungdang tuat sangin, kei le ai tuang nong thupha namkim nong pia. lel ciang nong itna tumdang diak sang hi. Kei lel ai tuam nong it maw? Thupha namkim nong pia, nisim mi ding huih siangtho a khun khawngin nong pia maw? Nek le dawn sim le teng zong kitasam ngei kei Topa. Sum tawh nei zaw hi kei na thupha te kei a dingin kicing ngei. Kei lel hi zah a nong it maw? Lungdamna luan hi nuni. Ka nunsim te ka zaina aw itna min hong pahtawi den ning e. Itna Pasian hong it semsem hi. Oh, ka mawhna si bang san hangin huksak nong ngo zawsak hi. Kei a ding tawntung nuntakna kong pha nong honsak maw? Oh, sum tawh nei zaw hi kei na thupha te kei a dingin kicing ngei. Kei lel hi zah a nong it maw? Lungdamna luan hi nuni. Ka nun sung te ka zaila aw itna min hong pahtawi den ning e. Itna Pasian hong it semsem hi. Itna Pasian hong it semsem hi. Topa min thang lai ta hen. Hun hi ciang kalsuanpih Topa tungah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Khai le tuna ahih leh, hun awng teci panna Topa hoihna gen nuam, Topa hoihna pulak nuam ama ahih leh, a banban in ah lasa nuam ama ahih leh zong hun awng a hong ni leh. Lungdam hang e, Topa'n thupha hong pia. Teci pang nuam om kha leh cia ka ngakngak hi na, hong ding lo hi ciang a. Khual in ah, nangmah paito in hong khuak uh hiau hi ciang a, a dingto hi ing e. In Topa'n thupha hong pia i pawlpi khang toto in ah Topa'n ah hong lam toto ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih pulak nuam hang e. A diakdiak in ah Pa Mangpi le Nu Lulunte tungtawn in ah tuni in ah, tanu melhoih ka phone sungah ka ciapteh hi na, phone pua ka sak le follow ka hi ciang. Niang Sian Lim, mate. Niang Sian Lim in cidam takin ah muh theihna hong neisak, na hoih takin ah hong suaksak thei bek tham lo a, tua den ah hong kizaksak, lai-atpi pan hong zaksak pen maikal ding hi na, in mai Sani ni ding hi ta maw. In tua pen amau in ah lungdam kohna nai 3 le lang a kipan ding. Nitak an nek ding na kigingsa pai ding na, kha an vak masa ding. Kha an kua teng duh hiam cih pen tua ni ciang kitel ding ahi ve. Nai 3 le lang hong lap lote bel a ki-en vian ding hi ta ahi ve maw. Tua hi ciang a, Nitak an nek ding bek delh kei unla, kha an zong delh ding hi hang ei cih zong nai 3 le lang pan a kipan ding hi inah. En tua zong a kiphawksak phapha kik hi hang ei maw, dena hong kizaksakna. In tua maninah tuninah nau apna Pa Mangpi le Nu Lulunte tungtawninah Lia Niang Sian Lun, Lim Lun bang suak, Lulun tanu Lulun mah suak diktak ei a. In tua apna nei nuam hang ei. In Topa inah thupha hong piakna tawh pawlpi khanna pen nam nih nam thum om a, pawlpi mi kibehlapna, mundang pana upna a neisate pawlpi a kibehlap pawlkhat om a, tuate zong gentehna pan tulaitak ei kiangah sangnaupang pawlkhat innsangkah omte, tuate zong pawlpi kibehlap nam khat mah hi. Tua cianginah a nihna khamangthang cininah Pasian a thei lo sung pana hong piangthak a kibehlapna zong, tua zong pawlpi kibehlap nam khat mah hi a. Tua cianah biologically growth cinah si le sa paninah Topa mahmah inah thupha hong pia khansakna a diakdiakinah pawlpi sungah, in pawlpi sunga dinga, in pawl sung suak cih taktak ding ahi a. Hihte pen Late 127na sungah Pasian hong piak thupha taktak ahihna, nu le pate tungtawninah i san tanute tapate pen Pasian letsong hi a cih ngiat mah banginah hih biologically hih si le sa pana khanna pen ei a dinginah deihhuai phadeuh cih ding hiam maw? Tuate pawlpi a dingin bang bel suan le muan dinga a kingaihsun pian, Pasian hong piak letsong taktak hi ci-a a kingaihsun pian nam zong hi cih zong a kiphawksak hi hang. Tua maninah hih nau pen nu le pan zong cin, tuna mah bang nau cin ding nga khong hi tai maw te maw? En a baih lo ding. En tua hi cianah kikhop zong a pongman hong kikhawm zo dekdek ding ta maw taw. Mai tun hong dam toto le bel hong pai toto sam in cian maw? A yang hihte hanginah in Pasian nasepna ah paulap hi lo zaw dinginah Topa tawh kinai semsemna, tua tate nangawn zong Topa sungah nasia taka nu le pa khekhap zui a Topa sungah kalsuan nading pen a neu lai pan mah a Topa kiangah i ap ding a thupi ngiat hi cih zong a kipulak phapha hi hang e. In tua mah banginah tuninah hih nau i ap tak cianginah pawlpi mi a neu lianinah tavuan a nei i hih lam zong a kiphawksak hi hang e. In hih nau cidama hong khansuah theih nading, lam man a tot theih nadingin lam a lak ding, a khangsa, a khangcingsa nu le pate, a ute, sanggamte bek tham loin pawlpi mi a neu lianinah thuman lampi ah i khak ding pen i tavuan hi ngiat hi cih zong kiphawksak phapha hang. In tua ahih maninah tuninah tavuan Pasian in hong pia bek tham loin ei cinna kepna tawh cin zo lo ding ahih maninah tuninah Topa mah inah hong kepsak ding, a diakdiakinah Topa Kha Siangtho dena la i sak mah banginah Kha Siangtho lamlahna tawh in Topa deih banga nuntak toh dinginah thungetna tawh a mimal kimin ap cian ni cih zong phawksak kawmin thungetna apna ken hong nei ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, na sisan tawh na phuhsa Zomi Agape Christian pawlpi thupha nong pia a, tuni ciang dong nong kalsuanpih tham loin pawlpi sungah Topa na mite kul le kitangsam bangin nong behlap a ka lung uh dam hi. Tuninah zong Topa na it na tapa Pa Mangpi le na tanu Lulunte tungtawnin tanu Melhueih, Niang Sian Lim, Topa Pasian, melmuh theih bek tham loin tuni-in nangmah biakinnpi sungah hong kikhoppih theihnate dungzui-in tuni-in ah Topa lungdam koh le nangmah mai-ah apna kong nei uh hi. Pasian, ko mihing ka hi uh a, nu le pa, pi le pu, sanggam u le naute, ni le gangte a kipanin Topa unau sanggamten zong ka cin ka kepnate uh limit ciangtan nei ahih mah bangin kote cinna kepna in Topa Pasian picing zo het lo ding ahih manin Pasian nangmah mah in ah na Kha Siangtho tawh hong makaihsak inla lam nong lahsak dingin zong na khut sungah kong ap phapha uh hi. Pasian, na tanu khe mai-ah meivak bangin lam hong lak inla, hong kalsuan to in, nu le pa cinna kepna nuai-ah nu le pa thumang bek tham loin, pawlpi upa le siate le makaite i lamnahna dungzui in na thuman lampi ah nuntak theih nadingin, tuni-in Topa tavuan nei khempeuh na tate mimal kimin zong nangmah deihna bangin ka hilh ka makaih theih nadingun thupha hong piaksak inla, na tanu mahmah zong Pasian na Kha Siangtho in ah nong ompih a, nong makaih a, Topa leitung a nuntak tantan Pasian nangmah adingin mapangin, nangmah adingin mun khat teitei panin na min hong thangsak na tanu, nangmah hoihna a lakkhia na tanu ahi theih nadingin, tuni-in ah Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Kong din vet in ah, thupulakna khat hong nei sawk lai ni, dena hong genna sungah a kihel nai lo. In 24 ni ciangin ah tuiphumna pawlpi in ah nei ding ahih manin ah tua sungah, min hong pia khin sa bel nih om maw, Ia Kimnu le Paupi hi in ah, tua hong tung ni, ni 3 ni ciangin ah nitak nai 7 in ah ko in ah, tuiphumna tawh kisai thusinna nei ding. Tua manin ah a dang a lunglut om leh tua ni in ah hong pai le uh cin cih tua a kipulak hi hang e maw. A thei kha lo om leh na kigen khawm un la. A lunggulh kiugiau khawng om a, a na khat leh zong kei kiangah direct nong hopih ahi zongin lem hi cih thu hong pulak pha ing ei leh, lungdam ei leh, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. Le lungdam hang ei leh, a kicing nauapna le thupulaknate ciamteh kawmnate Topan tua ciang kalsuanpih Topa minthanna tang ta hen, lungdam hang ei. Tuna hi leh huam thungetna, siapa a sam hi pah ni in ah, amah hong kahto kik hen aw leh. Ai ve leh, thungetna nei kik leuleu ni in ah. Thungetna pulak nuam i om diam? Lungdam kohna ei leh. A tuamtuam gen kawikawi leng gen loh phamawh ding dan in ah. Kuate thugen siam dan ei leh, oh, no pen a kicing khin vive hi mawk un a, nget dih lo in ah Topa min lung phat phat ding hi zaw hi mah tawh. En Topa in ah thupha hong pia. Khai leh. Lungdam hang ei. Dai lo deuh ve hang aw. A bang la tang la tang lo. Na khat la nuih zang na ding gen la nuih tuan lo. Heh na ding gen ni maw leh. Heh na ding khawng gen lo napi, a pawlkhat na heh sim khawng om thei mawkmawk lai. Ok, lungdam hang ei, tuni Topan thupha hong pia in. November kal nihna hi ta mah tawh. In ngaihsun leu cin tun kum a bei ding nai mahmah ta hi ve. In Topan hong kem. Nang lungdam huai lua hi, ute naute. Kha khat le lang cih ding bek hi mai ta hi ve, tu kha tun ni 10 aite hangin a kal nihna a lut ta hi ciangin ah Topa hong kepna nakpi takin ah lungdam ko ni cih gen nuam phapha hang ei. In tu kum pen biahiang kum na hi gige in, khangluite in a cincin uh pen, biahiang kum pen a kilungdam lua khol lo ahi ve, taktakin gen ni ci leng. Bang ci leh na khat peuhpeuh pen haksatna, beidonna a kituak thei kum ahih manin ah, a hiang ah Pasian in hong kem a, i pawlpi sung thu i ngen a, Topa kiangah i ap a, Topa in ah cidamna, ludamnate hong pia in, si thei man theihna a tuak tampi tak om mah hang. Emergency tung zel, damlohna a tuamtuam tawh zong om zel. In kei bang a si didek kai ve. Nong theih khak loh hang. Vanleng tawh leng sangpi pan kia leh si pah ding hi mawk ei ciang maw. Vanleng khawng tawh khualzin khawng peuh nuam a sa lua ding khawng na sak leh, a si ding pen khap khat bekbek a kingak hi gige in ah. In A tua dan ai cianga sih theihna tampi tak om a, yang Topa nong kepnate lungdam ko ding hi hang cih gen nuam hi hang ei. In tua ciangin ah lungdam mahmah ding i thungetna Topa nong dawng in nung ni nih ni nai 10 le nai 2 zan kim lam pawla a kigengen phawkha om hia leh thei lo maw? I thungetna i ngahna khangnote i Pu Do Nang aw a ci pan maw? In kal khat ni nga bang sawt tai cianga dai pian ta maw? In i kumpi dinga i ngetnget Pasian in thupha hong pia in ah mi tampi takten bel genna tuamtuam om in cin. Ei dong gen leng gen ni ci leng mi 10 i phak le 10 nam 10 mah pha pah ding hi lel in maw? Tate bel piahtana kei. In a ci nuamten ci hen, a ci nuam loten ci dah hen la. Ai zong na en i thungetna Topan hong pia ahihna lungdam ko ding cih gen nuam phapha hang ei. In Pasian in vang a piak cin in ah Pasian in thupha a piakna tun a ngah bek nangawn pen pawlkhat linglawng khin ta hi mawk ta hi ve maw? En gam tuamtuamte ei bel khua phawk hang e. En khua phawk loh dan bel ei i cih ciang bek a themkhat ei ci pian bek in ah tua lo a pen a kiphawk kha lo phialphial pian a a kiom hi in ah. En i galvai bang bel tun tua Pu Trump tua nunga a kisuamna bang ngaihsunna a kigenkikna zani zanhal news ah a kigen tak cianga Iran te ngawh mawk ahi ve maw? Ahi le ahi lo bel thei khang. En amau i FBI te zong na CIA te na amau na na sitaka na na kan tak cianga tua cianga pen i theih loh kala Israel te galte pen America te gal na hi mawk. En a tua bel zong ahi kei le zong a nidang pek pana zong hih khamul saute cin i maw, dial khut a pawl in a pen Israel a panpihte pen a gal hi cia a na gengen hi na. En nunglama a kikapnate khong bel amau van neih a lui teng a zat theihna peuh cia a sinna uh hi dan hi pawl lai tuak ai ve. En tua hi cianga tun galvan a siam a theite na a latest te cin i maw, a nununga a khauh penpen dinga a kibawlte bang pen a kizang nai lo. Tua hi maninah tuate pen nak lauhuai mahmah. In galkapte om i ven, amau in gen le bel nasia zaw lai ding. In Google pana ka etkhak nangawn pen bel hih hypersonic cihte bang pen manlang mahmah hi mawk ai cianga. Pau khuavak hih i aw zakna sanga manlang zaw ci ve, a zah nga manlang zaw ci ve. In nai khata tai 1500 pan 2000 bang tung zo ci mawk ai ve. In tua khong pen in Sen gam khong tua hi khong pen nai tai 2000 val khong bek hi pek ai ve. Tua hi ciangna nai 2 sunga hong tung zo ding cihna hi mawk ai ve. In tua cianga Russia khong bang ei a dawn deuh hi lai ve ciang maw. In nai mahmah hi na. In ka cih ciangin a lauhuaina dip kua patauh theihna ding tam ci taka tam. In i phawk kha kei a hi ven tua kitel ma nangawna i khomul saute, i Israel galte bangin a kap ding a cih a gen sau hi ven. In a yang Pasian in phalna nei lo hi ding. In kapna lian ei lam cin i maw, a dangte kiza kha lo in a yang tunai bel tua Lebanon lam pana lawmte pawlkhat in bel Israel-te pawlkhat kap kha ngel ven maw. A yang a na khat lian bel news lian bel a tel tak lian in a ki-en thei nai ken a, pawlkhat kap thei kha uh le kilawm. In cinomna van, galvan pen a hoih nei cih taka nei uh a lang ni a maw. Tua manin a kuamah a kizah ven lo hi na. Tua hanga hih galpi hong piang le pen galpi thumna zong piang dinga, leitung beina nangawn zong piang thei ding cih zah donga mi tampi takte na a na up mawhmawh. Bang hiam cih tak ciangin a leitung bei ding pen bang hi mawk hiam cih leh kal le meikuang dana mei tawh halna hi ta hi ve. Tui tawh sawpna man khit ciang tuna mei tawh pen bel nasia taka hi hong pai ding manin a tua nuclear tongtawna meikanna puakkhamna khempeuh pen hong nasia mahmah ding cih khawng ngaihsut tak cianga pen bang hun a hong tung ding cih pen kigen thei lo. Zan i lupkal nangawn a hong tung leh pen khuapi khat khawng bel bom tang khat in a kiat nak leh a kangtum mang thei hi gige a. Zingsang i thawh leh, oh, Topa nong kem lai e, i cih kei a le maw. Tu hun ciang kigen thei lo. En, tua ahih manin ah Topa tungah lungdam koh ding hau mahmah hi hang cih pen gen nuam phapha hi hang. In Kawlgam khong ah bel amau bel ciauh khit daidan pian in ah thau a zatte hang tu hun ah tua a khauhte pawl om lo ci nai ci mai ni maw. Tua a zatzatte uh pen bel a nasia lua hi nai lo hi ve. A tua hang ah gam thupite bangin ah bangmah a simsak lo ci ni in ah. A in ah tua galvan a lauhuaite bang tawh hih kha maw le bel nasia taka lauhuai mahmah ding. Hi in ah a tua Kawlgam a te sang ah ei America gam a omte bang tun gal a hau hi ta in ah lauhuai mahmah hi. Tua ciang ah Russia te, tua ciang North Korea te, Sen te, cih khong tua Iran te cih pen amau teng pen amau alliance, amau teng mah zong a kipawlkhawm hi pian ta in ah. In tua hi ciang ah galpi bang hun a piang ni cih pen kigen thei lo. I nuntakna pen leitungah muanhuai lo lai hi cih pen zong tua i gam thupai zia khong tawh i ngaihsut ciang ah a kiphawksak hi hang in ah. In Topa tungah nasia taka lungdam i koh ding tuni in ah a kipulak nuam hi hang e. In Topa in thupha hong pia in ah, in tua hong tung ding kal thumna 18 panin ah 24 ni ciang dong pen Tapidaw innkuan nipi hi e maw, nena lialian in Tapidaw nipi ci a gen kha in ah, in innkuan na behlapsak un la. Innkuan a tua kum, tua kal sungah nasia takin ah Tapidaw innkuan, kua i cih leh Tapidaw innkuan suak thei a, Tapidaw innkuante bangci nuntak ding cih pen nasia takin ah tua lai-ah thu kikumkhawm ding hi hang cih dong gen nuam pahpah lai hang e. A sia, tun dong Tapidaw innkuan mah hi lel lo maw ci a dong om ding ah. En tua Tapidaw innkuan le tua i zak ding Tapidaw innkuan a kibang le a kibang lo pen tua hun ciangin ah tel ven in ah Tapidaw innkuan taktakte in nuntak zia ding, kalsuan zia ding cih pen tua inn lamah a kinei zel, ei kiangah lian ah bel a kinei zo nai lo hi in ah, tu koma a kipanpan suak hang in ah tua zong Topa in ah hong kalsuanpih nading tena i thupulakna, thupulakna i neihna khempeuh zong i zaksa mah bangin ah ciamteh in ah kalsuan ni cih zong pulak kawm in ah. In tuni a dam lo a hat lote zong Topa in thupha hong pia in ah biakinn sung hong tung zo in, biakinn sung ah Topa maipha zong dingah hong pai khempeuh nakpi takin lungdam hang. Hong pai thei lo nasem silbawlte zong Topa kiang mah thumsak ngetsak lai ding hi hang e. En nasem silbawlte Topa in ah thupha hong piaksak a, mailamah Topa in ah hih nipi nite ah tawlngakna a ngah nadingin ah thungetsak ni cih zong gen nuam lai hang e. En tua mah bangin ah a hang tuamtuam zong hong pai thei lote zong Topa mah in ah amaute hih hun nunung haksat gentheihna hun sungah Topa phawk lo a i om khak ding pen lauhuai mahmah hi mawk ahih manin ah tua thungetna phawk ni cih pulak nuam hang e. En tua ciangin ah a nai a gamla, a nai a teng a tamzaw bel hong tung zo suak in a gamla Sialtawn a omte, Cingsum maikal khong hi ta ding maw, 15 ni ci ngel in ah, in maikal sungah suak ding ahih manin ah tua zong thungetna phawkpih ni cih zong gen nuam lai hang e. In tu kum ai ding amah, ei mana maithang muh nading amah bek om lai te maw, thungetna phawk ni. Tua ciangin ah Spokane a om Thawngte innkuan zong phawk ni. Tua ciangin ah Everett pan a, Everett lam ci ni in ah, hua North lam pan a hong pai zo lo Mangboite, Siama Mangboite inn nupa le Lianbawi zong tuni hong kihel zo lo suak ahih teh tuate zong in phawk ni cih pulak nuam hang e. In tua lo sangkah sangnaupang khempeuh zong thungetna phawk ni cih pulak kawm in ah i vekin ah Topa mai-ah thungetna nei khawm ni e maw. Siangtho kong biak uh Topa Pasian, tuni na thawhkik nipi nite nuamtakin biakinn ah hunte nong zangsak a lungdam thu kong ko hi. Pasian, nangmah minphatna kong neihna, nangmah pahtawina kong neihna khempeuh Topa Pasian na minthanna hi ngiat ta hen. Nong piak thuphate lian mahmah ahih manin Pasian, nong piak thuphate na lungdam kong ko uh hi. Topa, na thuphate simzawh lo dingin nong pia a kan muam uh hi. A diakdiakin ah tukum, 2024 kum, kumsia ci-in ka khangluite in ciapteh in Topa Pasian, haksatna gentheihnate om thei ahihnate ka cin luah hangin ah Topa, a tuak zong tampi tak om a, ahi zongin Pasian, nangmah in ah pawlpi thupha nong pia, nong cing nong kem a, ka lung uh dam hi. Natna sanna thuak mah ung, gimna tawlna thuak mah ung, ahi zongin nangmah in tuate nong kantanpih a, Topa Pasian nangmah hehpihna kote tungah ni nong tangsak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian a na a sate damna nong piaknate lungdam kong ko uh hi. Gimna tawlna haksatna a thuakte Topa nangmah suahtakna nong piakna lungdam ung. Pasian nangmah in ah na tate hong makaih lai inla, hong kalsuanpih lai ta in. A diakdiakin ah Topa, aw Topa, nausuak dingin maikal sungah a hun a tung ding na tanu Cing Sum mahmah zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, cidam takin nu le nau kikhen theih dong ciang nangmah na ompih inla, buaina nawngkaina om het loin cidam takin ah suak hi cih thu za bek tham loin nangmah tungah lungdam kong koh theih nadingun Pasian na Kha Siangtho mah in ah na tanu na ompih inla, nu le nau cidamna tawh Topa nangman hong kepsak dingin na khut sungah ap ung, thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin tuni hong kikhawm thei lote ka phawk uh hi. Aw Topa, Lalpute innkuan, Thawngte innkuan, Siamah Mangboihte innkuan le Topa Lianbuaite gamla panin ah Topa Pasian hong kalsuan zawh lohnate nangman na na ompih inla, damloh hatlohna a neite nangman na na hehpih inla, cidam thanate hong piaksak in. Tua mah bangin tuni biakpiakna lui nuam napi-in hong lui zo lo nasep a kuan khempeuhte zong tuni na thu kong ngetsak uh hi. Mailamah Topa Pasian nangmah biakpiak nadingin hun phate a ngah theih nadingin, Sani nipite off day a ngah nadingin zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Pasian, nangmah hehpihnate phawk kha loin, Topa Pasian Roma bakhemna thangah a awk kha a, aw Topa nangmah biakinn a tung zo lo khempeuhte zong tuni na thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah a thakin ah na tate hong makaihsak inla, lam hong laksak inla, na hehpihna nitang khuavakte amau tungah hong musak inla, Topa Pasian nangmah awnemte zak theih nading, Topa na hoihnate a muh theih nadingin a kha bilte, a kha mitte a lamdangin Kha Siangtho in hong honsak ngiat ta in. Topa, nuam ung ei, lungdam ung ei. America gam a dingin kumpi kong ngetnget uh Topa nangman thupha nong pia a, Pasian kumpi bangmah buaina om het loin nong piaknate, telcingnate ka muh uh ciangin ah lungdam kong ko uh hi. Pasian nong piak kumpi ahih mah bangin nangmah deih bangin ukin, nangmah deih bangin makaihin, nangmah deihna Topa hih America gamah hong khangsak ding na tapa thupha hong piaksak in. Topa nangmah hong muang semsem le nangmah sungah a kip semsem dingin Pasian nangmah kha tha hong guatsak inla, a gamtat a luhekna kalsuannate le gam makaihnate ah nangmah minthanna a kilangsak dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Aw Pasian, handover ni dong ding, January kha ciang dong ding, hih kikal sung teng zong Pasian nangman thupha hong piaksak inla, buaina a tuamtuamte a kipanin sih theih man theihna, Topa gitlohna a tuamtuamte le suamnate a kipanin om theihnate tawh hong kipelhsak inla, na tapa nangman pittakin ah hong kepsak ta in. Aw ka Pasian, tua mah bangin Kawlgam ka u ka nau ka sanggamte uh le ka mipihte uh, Topa Pasian, tu laitakin gentheihna haksatna a thuak uh sauveipi hi ta hi. Topa Pasian, na hehpihna kisam hi ung. Pasian, nangmah hong thei lo nate hangin Topa dan a pia na hih leh zong Pasian hong hehpihna, na hehpihna nite hong naisak inla, a sawt loin ah zong Topa Pasian kumpi thakte nong piak ding Kawlgam a dingin kong ngen uh hi. Pasian, nangmah in ah kumpi hoih, kumpi pha, nang hong it hong zahtak mite mah in ah ukna aana nei ding thu kong ngen uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa, mihing lungsim ngaihsutna a hoih ciang bek tawh Topa Pasian hoihna taktak om thei lo a, nangmah deihna bekin na khempeuh tungah dikna le thuman ahihnate ka mu uh a, nangmah dikna tawh a uk ngiat ding, nangmah itna tawh a uk zo ngiat ding kumpi Kawlgamah Topa hong piaksak ta in. Gentheih haksatna thuakin galtai a omte, inn a omte, nisimin lunggimin sintawlin om khempeuhte zong Pasian nangmah in ah na tate hong hehpih inla, na Kha Siangtho in hong makaihsak inla, na hoihna tawh Topa na tate hong tuam ngiat dingin tuni-in ah na khut sungah ap ung. Bang hiam cih leh Topa nang makaih loin, nang ompih loin, Topa Pasian nang hehnep loin, Topa cikmah hunin ah kote suahtakna man taktak ngah zo lo ding ka hi uh a, tuni-in ah Topa Pasian Kawlgam ah suahtakna man ka ngah theih nading, kumpi hoih nong piak nading, haksatna gentheihna panin ah Topa nangmah hehpihnate a muh theih nadingin ah Kha Siangtho Pasian a lamdangin ah na tate hong hehpih ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. ZACC pawlpi thupha nong pia, tuni ciang dong nong kem a, nong cing a ka nuam uh hi. Tuni thumanna le cihtakna le nangmah adingin Topa nong piak thuphate, aw Topa Pasian, na maipha zonna biakinn sungah Topa Pasian mimal a hong kihelnate, hong pai mimal kim Jesu nangmah min tawh thupha om ngiat ta hen. Nangmah kiang pan hong pai nopna, daihna thupha in mimal kim tungah hong tung henla, tuni-in nangmah maipha zonna hangin nangmah kiang pana, aw Topa Pasian, a ki-imcip thute phawk theihna le nangmah sungah kilamna le nangmah sungah phungvuhna le nangmah sungah kip semsemna, zungkipna, bulkipna a nei dingin tuni-in ah thupha hong hisak ngiat ta in. Biakpiakna lui thei dingin hih bangin biakinn hong kawm inntek pawlpite zong ka phawk uh hi. A diakdiakin inntek siapa, a innkuanpihnu zong Topa dam loin mihing muhna ah kikem zo nawn lo ding hi mah ta se leh Pasian na hehpihna kong ngen phapha uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak inla, bangmah buaina nawngkaina om het loin cidamna le khansaunate nong piaksak ngiat nadingin tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pasian pawlpi in a sep ding bawl ding ka geelnate uh zong dena kong a kipulaknate om mah bangin, tukal ah Topa home cell-te, Topa Sani thunget dingte a kipanin khangno hunte nangman ompih in, bek tham loin Sani ni ciang a Pa Thangte in a lungdam koh nading, nong piak tate tute hangin a lungdam koh nadingte Pasian nangman hong makaihsak in. Tua mah bangin kal thumna sungah Topa Pasian tapidaw innkuan nipi ka zat ding khempeuhte zong Pasian mimal kim lungsimah Topa hong lawng inla, lawpna lungsim hong pia, hong guan inla, nangmah sungah Topa nopsakna lungsim, utna lungsimte hong piaksak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, aw hong tung ding lungdam bawlkha nangmah suahnate ah Seattle a om pawlpi, Kawlgam pawlpi khempeuhte kipawlkhawm a ka zat ding uh Topa Christmas nite zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, buaina nawngkaina om het loin Topa kote geelna sangin a hoihzaw le a phazaw in a semzo bawlzo ngiat dingin zong thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa tukum in ah pawlpi Topa Pasian kumcin meeting-te zang ding ka hi uh a, Pasian kiteelna zong om ding a, Pasian nangmah na a sem nuam, nangmah ding a kipiakhia zo dingin tuni-in ah Topa na tate lungsim ngaihsutnate thupha hong piaksak inla, aw Pasian nang a dingin a sem, nang a dingin a bawl ahih lamte phawk a, Topa nangmah a dingin Topa mimal kim in Topa sem nuam ngiatin lawp mahmahna lungsimte tawh Topa nangmah a dingin a kipiakhia zo dingin zong thupha hong piaksak ta in. Nang a dingin Topa na teelsa mite Pasian nangmah in ah a thakin ah hong puak in ci-in Topa na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei. Kum bei ding kha khat le lang bekbek mah om ta ahih ma Topa Pasian, lungdam bawl ka bawl nadingte uh zongin, kum thak ka bawl nadingte uh Topa nangman mun le mualte nong ngahsaknate lungdam kong ko uh a, a hun ciangin ah a limci pen le a hoih pen le nangmah deih bangin ka bawl zawh nadingun Pasian nangman hong makaih ta in. Kha Siangtho Pasian in pawlpi a tawntungin nong makaih a nong kalsuanpih manin ka hih ka tanna khempeuh nangmah minthan nading hi ngiat ta hen. Den ciang na kammal ka zak dingte uh Topa mimal kim adingin nangmah sungah kilamna in nei in, nangmah sungah kiphungvuhna in nei in, Topa Pasian nangmah sungah kilamna le Topa nangmah sungah khan semsemna ahih nadingin thupha nong piaksak dingin, hih thu khempeuh muandang suan nang nei lo sihna zo ah thokik Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e. Khang khat a lo man khawng om hia? En, khai le i vekin a dingto na Topa min phatna khat nei ni. I sak ngei nai loh la pen sa ding hi a ngei dena a sincin pen uh maw. Mangaita a thulu pen muangin, umin muangin, trust and obey maw. Muangin ngai un, a thulu pen. Ina i vekin a ding saina, saina tawh kiciang ina Topa thu genna lam pai ni na, dena i gensa teng bel Topa thu gen lo bel hi lo sam na ven maw. En, ahi zong ina, en, kha an vakna lam ah pai ni ci. A dangte, Kim nu ten ngah lo maw? ZBC sungah la hi maw kei teh. Mangpi eite gel dan ding maw? Ngah lele lo. Ciangin dong ngah inte, inte. Thupha khuavak sungah Jesu tawh pai lai-a, eite paina lam hong tangsak hi. A deih bang zui ciangin amah tawh pai khawmin, a thu ngai-a muang-a om ding hi. Muang un, ngai un, lampi dang om lo hi. Jesu kiang muanna dingin muangin a thu ngai un. Van kikte pua a, gimna tawh la thuak a, Topa hong hehpihna kicing hi. Eite launa ding a, dawimangpa hong khemna, Jesu thu-in muang leng nei hi. Topan thupha hong pia in ah, November kal nihna Topan hong zangsak ahih manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu a masa in ah pulak hang ei. Na hoih sep ding cimtak kei ni. 2024 ai dinga Galati lian 6 neu 9 bulphuh in ah i kalsuanna 28 veina ding hi ta hi. En tuni Thessalonica nihna a lian 1na sung bulphuh in ah na hoih sep ding cimtak lo bek tham loin bang ci leng na hoih sem thei ding cihna thu kipkum ding hi hang. Bek tham loin ah hih na hoih sep pen Galati lian 6 neu 9na sungah cimtak het lo a sep ding ci-in ah Paul in a na genna pen kicimtak theih mah hi. Kicimtak theih mah hi. Ahi in ah cimtak lo in ah sem leng a hun ciangin ah Pasian in thaman, Mangpau a reward ci ngiat in ah thaman ngah ding ahih lam tuni in ah kiphawksak kawm in ah Topa min tawh na hoih sep ding tuni in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Thessalonica lian 2na, laikhak nihna hi a, Thessalonica pawlpite tungah Paul in laikhak hi in ah, hih Paul laikhak pen Thessalonica masa om a, masa pen khak masakna ahih manin a masa a kici hi a, nihna ci pen a khak nihna ahih manin a nihna a kici hi pah hi. In a khak masak pen AD 47 kim pawl a khak hi in ah, a khak nihna pen 49 pawl in kum nih khit ciangah a khak kici thei hi. In tua manin ah laikhak cih khawng pen a kimawk khak hi lo. Cim lua ing e ci a mu kimawk khak hi lo. Tulai Facebook zat dan hi lo maw, hia lai khawng ah pen laidal zong haksa. In lai at ding khawng zong baih tuan lo maw. In tua hi ciangin ah Peter-te, Johan-te, nungzuite ci ni, amau bang laikhak tawm mahmah e ve, nungzui ahi kei hang a. In lai dong tam tua zapi kiva lo ci ni maw. A yang a Paul pen lai mi ahih manin ah Pasian in a tua ding ngiat a a na teel ahih manin ah, Lai Siangtho Thak sung bangah a tamzaw bang Paul laikhak vive hi a, hih pen Paul in ah Thessalonica a om pawlpi mite tungah laikhak nihna, a masa laikhak khit kum nih ciangah a khak hi cih pen a tom in ah amah i tangthu a kipulak hi hang. Thessalonica nihna a lian 1 sung i sim tak ciangin ah bang thu lim gen pen hiam cih tak ciangin ah, the day of the Lord ci in ah, Topa ni ci a kigen in, Topa ni hong tung ding hi ci mawk hi ve. Lungdam bawl khawng i bawl pen Topa ni hi nai lo hi ve. Topa Jesu bel hong pai hi. A yang ah tua ni pen bang hiam cih leh, Topa a lian 1 a neu 12na en le hang bang gen hiam cih leh, Pa Pasian le Topa Jesu Khazih hong hehpihna hangin note in amah tung panin minthanna ngah in, amah in zong minthan, amah zong a min, amah min zong a thangsakna hi ding hi ci in ah. Tua ni pen glory, Mangte'n ah glory ci in ah, Topa Jesu minthanna a kilat ni ding hi pan ahi ve. Leitungah Topa Jesu hong pai hang minthang dek suai lo. Tua Topa ni a cih nunga Kolose i sim lai-in zong Topa ni thu Paul in Kolose pawlpite tungah na gen a, hih Thessalonica masa sungah zong Topa ni ding nasa takin na gen a. En tua pen nam nih Topa hong pai ding ni ma in ah khat a piang ding pen bang hiam cih leh, vankim lai panin ah pengkul tum ding a, tua hun laitak ciang, tua hun ciangin ah leitungah a nungta lai sung panin ah mi siangthote laktohna hun hong om ding a, tua tegel nih a nih a hih lai-ah Thessalonica sungah zong genkhawm, Kolose sungah zong genkhawm, Thessalonica masa sungah zong a nih a a na genkhawm. Tua manin ah tua thu hih lai-ah zong hong gen kik a, a lian 1 a neu 3na pan en le hang a thulu mahmah zong Khazih hong pai ciangin thukhenna ci-in ah a thulu ei a bangah om pah zuzen. Tua manin ah tua Topa Jesu, Topa ni, the day of the Lord, thukhenna ni hong pai ma in ah mi siangtho lakna om masa ding a, Tua mi siangtho lak khit tak ciangin mi siangthote kum 1000 manna nasia takin om ding a, tua khit ciangin ah the day of the Lord cih pen nasia takin ah leitung siatna ni pen tua ciangin ah hong tung ding a, tua ciangin ah tuu le keel khenna hong tung ding ahihna thu hiah Thessalonica pawlpite tungah Paul in nasia takin na na gen a, tua tuu le keel a khen tak ciangin ah Pasian thu a thei lote, tua ciangin ah Topa Jesu lungdamna thu a um lote khempeuh pen tua tuu le keel khenna ah nopsak, a noptuak mahmah Topa tawh omkhop dingna panin ah kilakhia ding hi ci ngiat hi ngiat hi, ute naute. Tua manin ah hih lai-ah lauhuaina dipkuat patauhna nasia takin ah om ding, tawntung hehpihna tua lai panin ah bei lian ding hi ta hi, hehpihna hun beina hi ta. Tun tua mi siangtho lak khit ciang zong hehpihna hun bel om lai samin, a yang tua hun ciang pen man piak lo, man piak lo a gupna ngah thei lo ding. Tua manin ah Mangte in ah tribulation ci-in ah gimna lianpi ci-a gen in ah, tua gimna pen bang gimna hi maw hiam cih tak ciangin ah ngawngtanna thuak lo in ah gupna ngah lo ding. Bang hang hiam cih tak tua hun tak ciangin ah mi siangthote kilato khin ta ahih ciangin ah Pasian thu gen ding khat zong om nawn lo ding. A gen den zong a thei lopi a gen hi ta ding ahi ve. A tawpna, za ngei veng aw, a tua dan tel kei veng aw ci-in ah kikum ngeingai ding ah, za nuam si nge a cici ding ah, a yang a tua hun ciang a zak nading tawm mahmah ta ding. A yang in ah tua lai ciangin, tua hun ciangin ah Jesu na upna ci-a kidong ding ah, na up leh hong kithat ding hi lian ahih ciang a, tua pen thahna, ahih kei leh ngawngtanna na kipiak ngam leh tua ciang bek in ah gupna ngah ding ci zen ahi ve. En tua bel ei om nawn lo ding in ah lamen hang. Bang hang hiam cih leh mi siangtho laktohna ei teng khempeuh i pai loh phamawh e. Ani ko humsial ah ka genna ah zong bang tawh kibang hiam cih leh sikhup in sik nente a top bang a, sikhup pen Topa Jesu hi ding a, Jesu nei teng khempeuh hong la ding ahih ciangin ah ei teng khempeuh pen Jesu nei lo om het lo hi ve. A om kha mia leh Jesu nei lo i sungah om lo dingin um hang e. Den ciang gen in ah, a om hang in ah koici dan a om hiam cih khat en ni maw. En tua pen hih Thessalonica pawlpi tungah Paul in a laikhakna, tua pen a thupi pen hi ding hi. Ahi manin ah tua ahih manin ah tuni-in ah i kikupkhop ding a ka tel pen a lian 1 a neu 3 le a neu 4na simkhawm dingin ah tel hang ei maw. A lian 1 a neu 3 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Sanggamte aw, note upna nakpitakin khang a, note khat le khat na ki-itna uh lian semsem ahih manin Pasian tungah lungdamna koh ding a kilawm ahih mah bangin note hangin amah tungah lungdamna ka ko tawntung uh hi. A Mang lai-ah, "We are obligated to thank God," ci-in ah, obligated cih pen bang gen nopna hiam cih tak ciangin ah, ka tavuan uh hi a ci pian ahi ve. En tua manin ah Paul in ah tavuan nei Thessalonica pawlpite hoihna tungtawn in ah Pasian tungah lungdam koh ding pen ka tavuan lian mahmah hi ci-in ah hih lai-ah na gen a. Pasian nasem Paul in ah Thessalonica pawlpite bang hangin ah lungdam koh thei hiam cih tak ciangin ah, hih lai-ah a upna uh khang hi ci-in ah a gen hi. Upna khang hi cih ciangin ah upna pen a lehlamin gen leng bang negative in ah hi leh kiam thei cihna hi mawk ahi ve. Ahi na, upna pen kiam thei, zong khang thei cih pen hih lai-ah kimu a. Ahi zongin ah Paul in ah Pasian tungah lungdam a koh theihna pen Thessalonica pawlpi mite upna a khan ciangin ah lungdam koh thei hi. Tua pen a lehlamin ah a langkhat in ah ngaihsun kik leng, kiam leh pen Topa tungah lungdam koh ding hi lo zaw in ah bang hi ding hiam cih leh, Topa aw, hong hehpih in cih nget ding hi, hong hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi sungah, thu um mite sungah lungdam koh thunget ding pawlkhat i nei a, pawlkhat ahih leh Topa hong hehpih in i cih ding pawlkhat i nei hi. Den mahmah in zong thu i ngen a, Topa nong hehpihna hangin ah lungdam kohna i nei mah bangin ah upna lamah a khang taktak lote adingin ah i nget zong a kul hi cih zong hih lai-ah a kiphawksak hi hang e. Tua pen ei pat hi zenzen lo-in ah tapidaw cil ahi Thessalonica pawlpite in zong a na zat ahih manin ah tua pen dena i gen Topa ni tun masiah pen leitungah Topan hong koih lai tantan i neih loh a phamawh thu hi cih pen khatna a kiphawksak hi hang e. Upna khang hih lai-ah gen ahih teh bangcite upna khang hiam cihna hih lai-ah en le hang. Upna a khan uh tak ciangin a nungzui in bang hiam cih leh note khat le khat na itna uh lian semsem hi ci. Eite upna i khang hiam cih pen bang tawh teh hiam cih leh khat le khat itna lian semsem hi ci. Tua leh kuamah dang teh zong kul kei. Eite khat le khat ki-itna a kilian semsem hiam? Ngaihsun le hang i upna bang ciang khang cih pen kiteh thei pah hi lian. Tua manin ah upna khang i cih ciangin ah itna khang hi. Tua tegel pen a kibeh theih, a kipelh theih hi lo. Upna khang i ci a itna a khan kei leh tua pen upna khang hi lo ding hi. Tua manin ah hih ah Thessalonica pawlpite tungah Paul in ah teci panna, Topa tungah lungdam kohna ah hih pawlpite hangin ah Topa aw ka lungdam hi, na minthang ta hen a cihna ah pawlpite itna khang ahih manin tua a muh tak ciangin ah Topa tungah lungdam a koh mah bangin tuni-in ah zong ZACC pawlpite a neu a lianin ah itna i khan a leh Topa tungah lungdam kohna tam ding i hi. Tam nei ding. Tavuan, ka tavuan ding lian semsem ding. I tavuan ding lian semsem ding. Upate zongin, khangno lam ahi zong, numei lam makaite Topa tungah lungdam koh ding tam semsem hen la hi leh, pawlpi mite tam semsem hen la hi leh, i nasep ding lungdam kohna nasia taka lian semsem ding hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah hih lai-ah faith growing ahih nak leh love growing cih hong zui pah lian hi. Tua manin ah hih itna pen bang cih pen den ciang gen lai ni in ah, a nihna ah, hih mah gen suak lai ni in ah, hih Efesa sungah Paul in ah Efesa pawlpite tung laikhakna ah a lian 3 a neu 17na a genna en khawm leng ut hang e. Sim khawm ni maw, khat, nih, thum. Na upna hangun note lungsim sungah Khazih hong tengin, itna thu ah zungthuk kha-in, bulkip na neih nadingun thu ka ngen hi. Hih pen Paul i thungetna pen bang dingah thu ngen hiam cih tak ciangin ah, upna pen bangci upna nei ding hiam cih leh, a lungsim sungah Khazih teng ding. Christ dwells in your heart through faith ci hi ve. Na upna uh hangin ah Khazih pen na lungsim sungah hong teng ding hi ci hi ve. Ute naute, tuni-in ah i upna hangin ah Khazih lungsim sungah hong ten leh tua pen upna a khang cihna hi ve. A kitelna, i lungtang sungah, hih heart cih ciangin ah i lungtang sungah Khazih hong ten tak ciang bekin ah tua upna pen a khang hi ci-in ah hih lai-ah Paul in ah Efesa pawlpite tungah a na genna. Tua manin ah i heart cih pen i lungsim ngaihsutna hi a, tua sungah Khazih hong ten tak ciangin ah, tua Khazih hong tenna hangin ah i nuntakna sungah itna nei thei a, itna sungah zung kikha in, grounded, kiptakin ah om hi ci hi ve. Grounded cih ciang maw, bulkiptakin ah om cihna hi ve. Tua manin ah dena Kolose sungah a gen mah bangin ah upna khang pen itna a khan loh phamawh hi ci. Itna khan theih nading bang hi kul hiam cih leh itna sungah pulkip neih ding kisam a, ahih kei leh zungthuk khak ding kisam a, tua ciang bekin ah itna a nei thei pan hi cih pen hih lai-ah Paul in a gen ahi ve. Tua manin ah itna sungah rooted and grounded i hih ding pen nakpi tak thupi. Tua pen Khazih sungah om tak ciang bekin tua itna nei thei a, tua itna i neih theih tak ciang bekin ah i upna a khanna a kilang pan hi ci. Tua manin ah Korintu nihna a lian 5 a neu 17 sungah Paul mah in ah Khazih sungah om mi in mithak a suak a, a luina khempeuh bei hi ci. Tua manin ah Khazih sungah zungthuk i khak tak ciangin ah a dang khempeuh, mi lui hihna khempeuh, ngeina lui khempeuh, muhdahna, mi enna, mi kona, hoih lohna khempeuh pen, tua khempeuh pen puan bang ahih leh a kisuah hi in ah, puan thak ahi Jesu itna puan a kisilh cihna hi. Kitel thei hia? Hih 18na simsuak lai leng. Khat, nih, thum. Tua hi leh note in Pasian mi ahi midangte khempeuh tawh Khazih hong itna bangzah takin sau in zai a, bangzah takin thukin sang a hiam cih na theikhawm ding uh hi. Tua manin ah upna neih tak ciangin ah Khazih i hong itna theih semsem, comprehend the love of Christ. Comprehend cih pen know ciang hi lo ei ve. Know cih pen thei cih ciang bek hi in ah, understanding, comprehension cih pen tel, citaka tel cihna hi mawk ei ve. Tua manin ah Khazih sungah zungthuk i khak tak ciangin ah the love of Christ, Khazih i hong itna pen tel, citaka tel a, bangzah ciangin tel diam cih leh, bangzah ta in zau a, bangzah ta a zai, bangzah ta a thuk a, bangzah ta a sang. Ko neu lai Sunday school sungah lai, a ken a khat lai la ka sak uh, bang ei ta, itna kiban zo lo, thu lua kiban zo lo hi, bang ei ta, nu niang na thei lai a. Ko khan kual pawl lai na. Topa Jesu in, na khat in thei tuak ei nuam in. Bang ei ta gen diau. Eh? Aw, thei kei, niang kang in thei maw? Thu lua kiban zo lo hi, zai lua, bang ei ta. Kiban zo lo mah ia, bang ei thei nawn kei ngei. Ka cih ciangin ah, Pasian itna pen hih lai-ah i gen tak ciangin ah tel zawh loh ding zong hi lai. Dena hih na khat sungah en lai leng maw. Hih 19na hong pai in cin. Pasian itna pen koi-ah kilang hiam cih leh, Jesu Khazih tungtawnin hong kilang a, tua Khazih itna pen thuk citaka thuk ahih manin ah eite bat zawh ding hi lo hi. Sang lua mahmah ahih manin ah eite sawh zawh ding zong hi lo a, zai lua mahmah ahih manin ah ei a bel ban zo lo ding mah hi, hi tawntung lel mah tawh. A thuk zong ban zo lo, a sang zong ban zo lo, a zai zong ban zo lo, na suak veve ding. Cihnopna, tua pen hong kitelsak ding hi ci. Hih 19na sim le hang tel lai ding. 19 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Khazih hong itna a kicingtakin theihkhit zawh ding loh ding ahi ta zongin, note in thei-in Pasian thu a cingin na theih nadingun thu ka hong ngetsak hi. A cingin thei zo lo ding ahih manin ah thu kong ngetsak hi ci-in ah. Hih lai-ah bel aman thu ngetsak hi ci-a, hih lai-ah a na khat hang a, amah thu ngetsakna nam mah, maybe cih ciangin ah, tua pen thu ngetsakna nam a cihna hi maw. Tuate maybe, will be cihte, hong tung nai lo, hong piang ding thute a gen nopna hi in ah. Tua manin ah Pasian itna dena i gen mah bang sang lua kiban zo lo, thuk lua kisawk zo lo, zai lua kiban zo lo mah suak. Ei a bel ban lo vive hi dan kei mah tawh. In, a sang penpen kua hi a, ei kiangah ban zo tuan lo ding hi ve maw. In, tua zah a zai-in thukin sangin itna pen tel zo dingin ah, tua pen fullness of God ci hi ngiat ahi ve. Pasian kicinna pen, aw Pasian, na hoihna ci pen tel zo ding. Tel zo loh ding pen tel zo ding. Na sel la si. A tel, zai lua hi ve, ban zo lo ding ci pen tel ding. Hi zen hi zai ve. Tua i tel lai, i tel kei masiah le i tel loh masiah a pen Pasian itna taktak i sungah om nai lo cihna hi mawk ahi ve. Pasian hong itna pen ka laisai bat zawh ding kei, ei tel zawh loh ding hi ci pen i tel tak ciang tua pen upna a khang hi cihna hi a Paul in a na gen nuam hi. Tua pen ah hih upna thu ah khang i cih tak ciang ah dena i gengen a dangdangte hi lo in ah Jesu Khazih i hong itna tel cih takah tel hi ve ute naute. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah a kilang hiah en suak le hang hong paito in cian. In Kolose nungah i simsa a lian 2 a neu 7na simkhawm leuleu ni maw. Kolose a lian 2 a neu 7na, khat, nih, thum. Note tungah a hong kihilhsa bangin amah sungah zungthuk kha unla, amah deihna bangin nungta in, na upna uhah khauh semsemin lungdam takin om un. Hi zen ahi ve. Tua Kolose ah themkhat khauh pa hei ciangah khauh zaw deuh suak ve maw. A dau zaw deuh hi lo na, khauh zaw deuh. En lecin hiah a Manglai ah rooted and built up ci hi ve. Amah zungthuk kha ciang hi leh zong, a zungthuk kha ciang bek tawh pen na khat lo. Tua tegel zong a kituai ve, root le build up cih pen maw. Gentehna bangin ah, Late number 1 sungah gun gei-ah a kisuan singkung a cih tak ciangin ah, zungthuk kha i ciangin ah guntui ngah ciang bang piang ei a, a teh vul ngei lo hi pah ei na, a gah hunin gah ci pah ei ve. Tua pen build up a cihna hi ve. Tua ahih manin Khazih sungah zungthuk i khak a leh, ei a bel bangci a zungthuk kha in ci ziau in, tua zungthuk khak pen a taktak a, a nunga bel nuntakna bel nungta ci bel gen in ah, a yang a themcik khat a thuk zaw deuh in ah gen ni ci leng, den a i gen mah bangin ah zungthuk kha a kilamngiat ding. Suak ve. Zungthuk kha a kilamngiat ding. A zung bek kha kei in ah, a teh om kei leh zong hi thei lo ve. Hih lai-ah Paul in a gen nopna ah, zungthuk kha in ah a singkung tungah hong kilang ding a, a tehte pen hing den ding, bek tham loin a gah hunin gah ding cih hi ngiat ahi ve. Late khatna sungah en le hang maw, thupha ngah mi cih pen. Tua manin ah tua dan a zungthuk kha a, a ki build up te, Khazih sungah build up te pen, tuate pen bel establish in the faith ci ngiat ahi ve. In upna ah a kilamtote hi ci, i upna a khang cihna hi pah lian. In tua pen, kei pen maw, kuamah gen lohpi a piang ci bang om lo, tua manin ah as you were taught cihna hi a na gen. Note hong kihilhsa bangin, kihilh lo a kithei het lo hi te maw. Tua mah bangin ah Pasian nasemte tungtawn ah hong kihilhna om ding a, tua mah bangin ah Kha Siangtho tungtawn in ah Pasian in, Huhpa Kha Siangtho tungtawn ah huhna tawh hong kihilh zong om ding a, tua i zaksa thute, tua manin ah Paul in ah a gen tak ciangin ah kei kong hilhte a gen cihna a gen nopna hi ve. Tua pen aman zong amah ut thu a gen hi zenzen lo in ah, i gengensa mah bangin ah Topa Jesu a teaching teng, Topa Jesu kammal teng mah bulphuh a, tua ciangin ah Lai Siangtho lui sungah kamsangte i thugenna teng khempeuh bulphuh a, Paul in ah tua teng a hilh kawikawi. Tua manin ah tua thu tungah zungthuk kha a kilamngiatte pen upna ah a khang hi ci-in ah na na gen a. Tua upna a khan tak ciang bang piang hiam cih leh, lungdam takin om uh hi ci hi ve. Ei a bel lungdam takin a cih pen hi yau ding tawh kibang. A taktakin ah Manglai ah en le hang bang suak hiam cih leh, in faith and as we are taught and, khat om lai ding hi ve aw. Na khua lo, khua tengah om lo hi. Hih tengah suak zo lo hi. Oh, hih tengah suak zo kei na. En, na khua lo den a pen a om in ci. Oh, ka lai an khat at kha lo hi nin teh. Tua hi ciangin ah, tua pen, nuntakna pen bang tawh hong kidim ding hiam cih leh, tua Khazih sungah zungthuk kha in, Khazih sungah i kilam tak ciangin ah bang tawh hong kidim ding hiam cih leh, lungdamna vive hong kidim ding hi ci ngiat ahi ve, ute naute. Tua hang a Topa Paul in ah lungdam un, kong gen kik ciangin ah tawh lungdam un ci a, a gen kik kikna pen bang hang hiam cih leh Jesu sungah zong thuk kha a, Jesu sungah a kilamte a tawntungah lungdam den. Tua lungdamna gah pen nisimin ah hong tung ding a, tua manin ah bangbang a tuak zongin ah Topa tungah lungdam a ko zo suak hi cih pen hih lai-ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah overflowing with thankfulness. Oh, tua pen ka phiat kha, tua na khat pen phiat kha hi ning e. A Mang lai-ah na en kik lo ciang Colossian a lian 2 a neu 7na maw. Tua bangin ah hong kihilhte, a ki-build up te pen overflowing cih ciangin ah bang ei ta, ka hai dim le a cih cih David kumpipa in ah Salate 20 tua ka hai dim le a cih pen overflow a cihna hi ve. In lungdam kohna tawh na nuntakna hong kidim let ding hi cihna hi zen ahi ve, ute naute. Tua hi manin ah upna khang i cihte pen nuntakna sungah lungdam kohna pen nisim a zingsang tho, Topa lungdam ing ei, sun an ne lungdam ing ei, sun an ngawl lungdam teitei. A nei dim kei le zong lungdam veve ding. Haksatna tuak le zong lungdam ding. Hih thanksgiving pen bel a nuntakna sungah hong overflow. Lungdam kohna pen a nuntakna sungah hong tuamcip ngiat hi cihna hi ngiat hi, ute naute. Tua hi manin ah upna khang i cih tak ciangin ah a kimu thei ahi. Muh theih lo a um mah veng aw ci a hi ngiungiau cih bang om thei lo. Tua hi manin ah upna, Topa Jesu hilhna sungah nam bangzah om a leh guess dih vo, tua pen bel kigen nai lo, ken zong gen nai lo ding hi tengah. Hih tungah zong pha lo. Upna nam bangzah om ai ta? Khat, nih, nih maw? Thum, ciangin thum ci. Themkhat hong gen ning e, na ciapteh thei un ah. Dena, a gen dan in ah, upna i cih pen bang hiam cih leh, Khazih sungah zungthuk khakna. In, zungthuk khakna tawh kisai Topa Jesu in a hilhna om ahi ve. Nam bangzah om ai ta? Khaici a vawhpan a vawh tak ciangin, khaici pawlkhatte koi a kia? Lamgei a kia. A nihnate koi a kia? Lampi tungah a kia. Lamgei a kia le lampi tungah a kia. Tua ciangin ah suanglak, linglakah a kia. Aina, tua ciangin ah leihoihna a kia. Nam li om hi. Tua pen upna a na genna hi gige ve. Bang hiam cih leh upna, zungthuk khakna om lopi in ah upna cih bang om thei lo. Tua manin ah upna nam li hong gen in, a hiang ah a bulpi in ah nam nih bek om hi. Suanglakah a kia, linglakah a kia, lamgei a kiate le leihoih a kia ci-in ah nam nih a kikhen thei hiau bek. I tel thei hia tua pen? Tua manin ah suanglakah a kiate po bel po sam. A hiang ah sauvei po zo lo in ah nisat ciangin ah si hi ci mawk ahi ve maw. Linglakah a kiate dong tua dan mah, linglakah a kia hi ciangin ah, na en lo ciang tua sungah pen, a kim le pamte a zap tak ciangin ah, hi thei nawn lo, en tua ciang si pah. Lamgei a kiate bang bel a na sia lua. Vasa in tawm in na pah ci mawk ahi na. En, biakinn a kikhawm in ciah ciangah bangmah om nawn lo cih ta bawl. A khaici teng pen vasa in tuah in ah le ne cihna. Tua manin ah Topa Jesu in a hilh upna nam li om a, a hiang ah tua nam li sungah a bulpi in ah group nih in kikhen thei a, leihoihna a kia le leihoih lohna a kia khaici ci-in ah kikhen thei a. Tuni-in ah nang tungah Topa kammal khaici hong tuh tak ciangin ah bang ciangah om hiam? Bang ciang na nuntakna sungah hong zungthuk kha hiam? Tua kammal in na nuntakna sungah bang ciang hong teng hiam cih tawh hih nun i upna a kiteh thei ding hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah upna Khazih sungah zungthuk kha in a kilam tak ciangin upna pen hong kilamto a, siaten hong hilh ding a, Lai Siangtho in hilh ding a, Kha Siangtho in hong panpih ding a, khauh semsem ding a, hi lai ve maw? upna pen khauh semsem ding a, tua ciangin ah na lungdamna tua ah hong letkhia ding hi ci ngiat hi, ute naute. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna ah a letkhia upna i neih ding nakpi tak thupi hi. Lungdamna a letkhia upna in Topa tawh kizom, ahih kei leh Topa sungah zungthuk kha upna hi cih pen a kipulak nuam hi hang e. Tua ahih manin ah tua nuntakna, tua dan a khaici, tua dan a upna i neih tak ciangin ah bang hong piang ding hiam cih leh, tena Thessalonica pawlpi tungah Paul in a genna simsuak ni leh, a lian 1 a neu 4na sim ni, khat, nih, thum. Bawlsiatna le gimna na thuakna khempeuh uh ah na upna uh khahsuah loin thuak zo paisuak na hih manun midangte kiangah Pasian pawlpi ka na kisialhpih uh hi. Tun upna a khauh taktak le a khauh taktak loh cih pen tun bang tawh hong kisin ding hiam cih leh bawlsiatna le gimna. Tena Thessalonica pawlpite na upna uh lian mahmah ei cih pen bang a thuak khit uh tak ciangin a gen hiam cih leh, hih a neu 4na ah bawlsiatna le gimna a thuaknate nasia taka nang zo do zo a cihna hi ve. Hiah tua ahih manin ah upna ah khahsuah kha lo, Jesu na um leh hong man ning cih leh, it's okay, hong man o, a ci ngam ding hi lian ahi ve. Hih sawltakte hun sung teng bang lauhuai ci taka lauhuai ahi ve, ute naute. Persecution, persecution pen upna testna nam khat hi in ah, tu hun ciang om lo ahih ciangin upna dau tam pen tua hang hi ding a kei bang um pian. In tua sawltakte hun sung teng pen upna khauh ci taka khauh semsem hi cih pen bang hang hiam cih leh persecution nasia lua. In Topa Jesu nungzuite na en leu cin, Judas Iskariot zong bel a sihsia hi veve sam in, a dangte sih nuam a si pen khat tapa zong om lo. A si nuam, sih nuam ci om hiam ci a, pawlkhat in gen kha leh, ngawng kitan khawng, Peter bang bang ci ei ta, a kileh lamah ka Topa pen hih cia tangtak hi khai, kei zuzen tua bang khai kei un, hong leh bungbu leh khai un ci mawk a, bungbu leh khai a kithat hi zen ahi ve. A tamzaw ngawngtanna thuak. Zani a ka et khak pen Bartholomew a cih khat pen, a min ka lawh dan khiam thei ngan a, tua pa bang pen ka laisa a vun hing hawk ci zen ahi ve. Persecution. A vun hing hawk ci thadah, thetling in i kuih khak nangawn pen na i sak mahmah hi ven maw. Hing hawk ci ahi ve. Johan bang, tuiphumpa Johan bang, tuiphumpa hi lo, nungzui Johan bang bang ci masa hiam cih leh, sathau sa lakah khah masa ci mawk ahi ve. Si lo ahih ciangin tua pen pi nen nan pian, amah bang kum sau vei pen a nungta hi lai ve. Persecution. Tulai Tapidawte nuamsa mahmah hiang, persecution ci peuhmah om lo a. Kikhawm a pai lote bang pen, gen kha leng, nang hong gen mahmah hong pai nawn kei ning, a kici lai ding bang. Persecution hi lo, tuate bang persecution hi nai lo, persecution pen Jesu nop le vitsa, ciangdawi tawh satna, suang tawh denna, nasia lua hi mai, ute naute. Hiah Thessalonica pawlpite tawh nak thuak mahmah ahihna Paul in a muh tak ciangin ah, aw, note hih zahta hong kibawl pen na upna uh kip mah hi, a ci ngam Paul hi pan ahi ve. Aman recommendation tua pia ngam pan ahi ve. Tuni-in ah ei Topa adingin bangzah i thuak hiam? ZBC la sungah i sak zel, na lu tungah ling a khuh leh, na lampi ah ling na muh leh a lu tungah khuhpa phawk in cih khong i ngaihsut ciangin, ei bel khansa ciang bek hi lel in maw. I lungsim ah khansa ciang bek hi in ah, i nuntakna ah tuak taktak lo i ciangin, tua in tuni-a Tapidawte upna pen hong khangsak lo hi cih pen a kimu pianpian. A hiang hih pen khat lam panin en ni ci leng, Pasian in hong hehpih lua mahmah ahih mana tua gimna haksatnate tawh hong kipelhsakna tuni-in ah i phawk thei leh, tua pen Topa tungah i lungdam kohna lian semsem ding dena i gen pen tua hi zen ahi ve, ute naute. Tuni zingsang a themkhat news ka et khak leh, Sittwe lamah, Kawlgam ah maw, biakinn kikhawm dingte bang pen in a pai dingte a kikhop nop leh, agent zum ah pai ding a, na khatte kiangah report phot ding cih khawng hi ta hi ve. En tua ciangah persecution no khat hi na, tua dan om tak ciangah a um taktak pen a kithei pianpian ding a om hi ci-a kei bang ka muh pian hi na. Hih lai-ah om pen bel ci ngam kha ngei mah tawh. En, om in i cih loh nangawn zong kikhop ding pen, hong kikhawm ta peuh un ci-a i gengen hi na. Ok. Tua i gen teng khempeuh pen, dena i gen Thessalonica pawlpite i upna bangzah ciangin khauh hiam cih Paul in a muh tak ciangin ah, ka laisa in na upna uh man e, na upna uh kip e, na upna uh khang e, ci-in ah Topa tungah lungdam a koh theihna hi ngiat hi cih pen hih Thessalonica pawlpite tungtawnin ah a gen hi hang. Tua hi leh hiah en suk lai le hang. A neu 12na, dena kong gen, simkhawm kik ni leh a tawpna maw. Khat, nih, thum. Tua hi leh eite Pa Pasian le Topa Jesu Khazih hong hehpihna hangin note in amah tung panin minthanna ngahin amah min zong a thangsak na hi ding uh hi. Jesus Christ glorified in you and you in him, ci ngiat ahi ve. Ute naute, Pasian minthanna cih pen amah sungah, a minthanna sungah na om leh nang tung panin a minthanna kilang ding cihna hi zen hi. Zani khangno hun ka man uh tawh cianga Nu Dim in ga tam, ga an hong lui a cianga ka neng le ka gei a khat in phit kei mawk a maw tawh. Cia. Ga tam i neu takin a ga tam a nam mah kei diam maw tawh. Jesu na sungah om leh a gimnam na nuntakna a kilat loh a phamawh hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa Jesu minthanna a ngah ding hun lian in ah a genna Johan a lian 13 a neu 31na simkhawm leng ut hang e. Khat, nih, thum. Judas a paikhiat khit phetin, khit ciangin Jesu in, tu-in mihing Tapa in Pasian pianzia a neihna hong kilang ding hi ta hi. Amah hangin Pasian in minthanna a ngah ding ahi hi. Ei a pen bel, ei lai tawh gen zel le hang, a Mangpau a thei lua, a Mang lai siam lua cih dong hi tuan lo maw. Tua i ciah etkak leu cian. Pasian pianzia cihna hih lai-ah a na genna hi na. A yang na Pasian pianzia, Manglai sungah bel glory, His glory. Pasian i vangliatna a kilang ding hi ta hi ci den ahi ve. Kawl lai-ah pen bone to go ci ahi ve. Vangliatna. Mihingte pen vang deih mahmah ahi ve, glory, Mangte na glory cihna. Minthanna khong deih lua hi mai. En. Pawlkhat a min kibangte bang ko Korea ka pai lai bang ko ki meihset cianga kei pen Sia Pau ahi cianga, kei pen Sia Pau hi cia ka mel theih bel khat le nih om ahi cianga pawlkhat in hong thei ina. Ka lawmpa Sia Khual hi a dong pai ngei e maw. Sia Khual a na khat ta cianga tua taka khangno te khat in, nang bel minthang lo hi ni te, Sia Khual ka theih tampi tak om, nang dan nen mu ngei nai keng ci. Mi pen leitungah minthang nuam, glory. A yang na hih lai-ah Topa Jesu minthanna kipat ding ciang bang ci ai ta? Judas Iskariot a paikhiat khit ciangin ci ai ve. Koi pan paikhia? Jesu kiang pan. A bang hih laitak? Nitak an ne dinga hi ven maw. Nitak a tawpna an nek dinga ahih laitaka an a hawmhawm tak cianga en khat in a hong lehhek ding a cih ciangin ah, Peter te mah in ah, kuamah kithei tuan lo e tua lai-ah maw, nungzui teng pen khat le ah, kimuang mahmah ahih ciangin ah, kei kai maw, kei kai maw, Topa a ci a, a gen tak ciangin ah, en a tawpna ciangin Judas Iskariot zong ci ahi ve maw. Nang na gen khin hi, nang na pulak khin hi ci in ah. Topa Jesu zong a khel ci ding hiam maw. Tua laitaka tang siangtakin gen lelleh zong ahi ding hi napi in ah, gen lo se in ah. Ahi hangin ah a veka gen khit ciangin ah Judas Iskariot kiangah na hih ding peuh hih in ci a, hih nong ahi ve. Tua ciangin ah pawlkhat ten ah amah sum kem ahih ciangin ah Topa Jesu in nitak an i vaihawm pen i moh neu deuhdeuh ahih ciangin ah vaihawm behlap ding khawng ahi tam maw cih khawng a ngaihsun ahi tam pawlkhat maw. Tua ahih ciangin ah Topa in sawl khat nei hi ding hi ciang ngaihsun hi lai ve maw. Suspect lo lua kisa in sum kem ahih ciangin ah ciang. Ahi hangin Topa Jesu in hih Judas Iskariot pai khit tak ciangin gen lian in ah bang thuak ding hiam cih leh gimna thuak ding a kipatna hi lian ahi ve ute naute. Tua manin ah upna khang ahih kei leh Topa sungah minthanna ngah cih pen haksatna om lo in ah cikmah in ah Topa minphatna mu ngei lo ding. Tua manin ah mi tampi takte in haksatna thuak zawh lohna gentheihna i tuah tak ciangin ah, aw Topa ci a kiphawk kha pan. Zani a khangno hun ah gen ning in ah, Judson Kawlgam missionary a hong paipa, university hong kah tak ciangin a lawmpa Jacob M a cih pa pen, amah pen Pasian thei lo mi khat in ah, Pasian thusim lo in ah, tua tawh kikholh tak ciangin a lawmpa in ah zo in ah amah nangawn Pasian um zo nawn lo. College khawng man in ah tua ciangin ah New York ah hong zin tak ciangin ah zinbuk ah ka laisai. Nitak tua hun lai-a pen sik sakol hi lo, sakol taktak maw. Sakol taktak tawh khual a zin ahi ve, 1800 le cih khawng ahi ve. 1809 kim khawng hi de ve, 13 a amah Kawlgam hong pai ta ci leng giat kua kim khawng a khual zin in ah amah ngimna pen New York ah pai ding in ah business nasia taka hih ding cih ngaihsutna tawh a pai. Tua ciangin tua zinbuk a tun tak ciangin gim lua tai ciangin, ka laisai, khua zong mial tai ciangin zinbuk ah, koi zinbuk manager pa aw, zin tun nading a awng lai hiam ci. Khat bel awng lai in a yang ana mahmah i ngei lawm. Tua hun lai-a zinbukte pen, bung gentehna bang lupna khan hi leh pen nih bang kidei ahi ve. A kidei pen koi ci dan a dei hiam cih leh, hih dan a khavate hi lo in ah, zato i lup ciangin zato ah laininte dan maw, laikate dan, tuate tawh kidei hiau ahih ciangin, tua sungah a lang khat, khat om, khat om cih dan hi in ah. Na roommate ding pa pen bel a cina lua mahmah in ah, tautau ahih manin ah nang na lum kei, lum thei kei kha lecin a cih leh, kei a ihmut khawng a poi a sa lo pawl hi a ci hi phial ahi ve. Tua ciangin tun zong kei khualzin gim kai ciangin ah ihmu thei lel ning ei ci in ah. Aw tua hi leh ci in ah a mun phia in ah a nitak amah lum. A lup leh a gei-a pa pen puan bek tawh kidei ciangin a aw khempeuh kiza. Topa, kei a si ding hi ta, kei a bei ding hi ta, kei a mang ding hi ta. A Mangpau a gen se leng, Oh God, lost, lost. Tam pau zo nawn lo ei ciangin tua a aw a zak tak ciangin amah pen Pasian om nawn lo sa ei ciangin, Pasian om takpi mah maw cih a lungsim ah hong kilo in, Pasian om leh kei si leh bang a ci tam, kei koi ah ka pai tam cih pen tua zan ah amah kidong hi ta hi. A lawmpa, a gei-a pa pen bel den a ci bangah tau, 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 tau in ah lawmpa zong a gim teng tawh tua a lungsim ah question mark teng tawh ngaihsun kawmkawm ah ihmu kha in, zingsang bang khang ma zuzen in ah a thawh tak ciangin nih huang na tang kei ciangin in a pusuah leh, a kiziah leh, dai kei ciangin lawmpa zong nop tom ta hinteh ci a um mawh in tua ciangin amah a khualzinna zom ding a manager te kiangah sum pia a, a pai tak ciangin ah, tu zingsang ka thawh leh ka ihmut bang nuam zuzen ei. In ka vengpa zong dai ngel ven, hoih ta hinteh maw a cih leh, hi lo, na lawmpa si ta ci mawk. Ka laisai cia amah zong lau vat. A hang pen zani a, a huapa pen tau kei, Oh God, lost ci-in ah Pasian aw, kei a bei ding, a mang ding hi ta ing ei ci-in ah, a thumna teng a lungsim sungah nasia taka a kiging bek tham lo a, hong gin bek tham lo a, kei si leng bang a ci tam cih khat lungsim tawh in ah ka laisai ci-in ah, tua hi leh tua ka roommate pa na thei hia, a min bang hia a ci a leh, Jacob Amy ci-in ah a gen tak ciangah, a lawmpa na hi mawk, Pasian a um lo pa na hi mawk tak ciangah, ka laisai, kei Pasian om lo hi a ci pa pen a sih ding ciangin ah Pasian kikoko ahih ciang Pasian om taktak hi ci pen tua lai-ah aman mu kik hi. Ute naute, tuni-in ah Jason nungnupi in ah gen in ah, kum 2 kum 3 a phak lai-a Lai Siangtho pen nasia takin ah sim thei. Tua ciangah sangkah ciangah zong Greek khawng, Latin khawng pen optional subject ah na na sin gawp e. A yang a bang ding cih, tua khawng a pen language khawng pen bang a zang ding cih khawng kithei khol lo lel e maw. En amah sin theihna peuh a sin cih ngaihsunsun in, a yang Pasian zong nusia in ah, taisan in ah, a yang in ah Kawlgam adingin ah missionary pi in ah Pasian in a na zang kik. Pasian a taisan hang, Pasian phawk kha lo in ah om hangin ah, Topa in ah a hun ciangin ah kai kik in ah, tua a lai sin nasate tungtawnin ah Kawlgam bangah, Kawlgam Lai Siangtho pen, Jason i Lai Siangtho tei sangah a hoihzaw tu dong a thak a kitei om nai lo. Tua ciangah Kawl lai grammar te khawng zong amah i bawlsak hi ngiat hi lian ahi ve. Amah pai lai-a pen bangte om hiam cih leh Pali lai cia in a kawma zong ken zong mu ngei sam in a yang a, a cia at mengmuau hi mai. In tua tungtawn pana Kawl lai nangawn zong bawlsak, grammar nangawn na na bawlsak. In Pasian in na na zang. Pasian in ah amah a nusiat khak hang Pasian in nusia lo hi. Tua manin ah tuni-in ah khangnote, pawlpi mi a neu lian, Topa om taktak hi. Topa minthanna pen haksatna, dena i gen Jason lian pen amah lianin gimna thuak lo napi-in ah Pasian in zang nuam lai ahih manin a gim a it mahmah pa nuntakna bei lawh zah dong dingin ah Topa in ah a na zat tak ciangin amah nuntakna ah Topa sungah kipiakna nei a, kipiakkhiatna zong kipiakkhiatna mawkmawk hi lo. Tua khawngah a kigen pen overseas missionary cih pen Kawlgam khawng bang tua khawngah pen daigam a cih sangah nasia zaw lai ve. Kawlte gitloh dan pen nasia taka nasia tua lai-a kumpi hun lai ciangah maw, kumpi gam ukte pen, kumpite pen a dang a suak ding om leh amah a suan ding khat peuh a theih leh pen a gui bup a, a thatte pawl ahi cianga lauhuai ci taka lauhuai. Tua bek tham lo a Jason nangawn pen missionary a pai pen Kawlgamte in ah spy sa a man in Aung Pin Le, a kua teng thei Aung Pin Le na za ngei uh hia? Manli kei ah Amarapura pam, tua Zagai lei om ci leh Zagai lei a taw lam teng ahi ve, tua lam teng khempeuh pen Aung Pin Le kici a. Tua tengah Letmayun Town ci-in ah thawnginn nasia takin ah bawl in, tua lai nangawn a taih dan a ciang khin hi ve aw. Nasia peuhmah. Kei bang mailian, i cia sabeng tawh pai an hawh ngei bekin ah a sunglam bel pai ngei lo. Tua sungah pen gitloh cih takah gitloh in a kikhai, a kimante bang koi ci koi hiam cih leh zan cianga a khe uh ah khau khih in ah, tua ciang sikolte zong koih lai maw, tua tawh khai to in a dek tawh hih lei tawh a kisukhuak ciang bek a koih in, tua tawh hih ci khai cip hi zen ahi ve. In tua zah dong a thuak hi. A yang Jason a sih dongin ah Topa adingin ah a sem hi. Tua pen bang hang hiam cih leh en le cian hiah Topa Jesu zong amah lehhek ding pa a nasep a kipat lian leh ka laisai Topa minthanna a kilang ding hi ta hi ci-in ah na na gen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Jesu nungzuihna pen, ahih kei leh Jesu upna pen nopsak nading ahih teh hang leitung nopsak nading hi lo a, gentheihna, haksatna, tampi takin ah i nuntakna sungah hong ngak hi cih pen a kigen nuam hi hang. Tua manin ah Topa tawh minthang khawm cihte, Pasian minthang nasem tampi tak om mah, en leu cin a nuntakna uh ah leitung hamphatna tam ngah het lo. A sawltakte, nungzuite, sawltak masate, sih nuam a si khat tapa zong om lo a, nasia takin ah thuakna tawh si hi. Tua ahih manin ah tua bang upna pen Pasian lungkim upna hi a, Hebru lian 11 neu 6na ah upna loin Pasian kilungdamsak zo lo hi. Without faith it is impossible to please God. Pasian lungkim nading in ah upna kisam hi. Upna bekin Pasian lungkimsak zo hi. Ute naute, faith only please God. Tuni-in ah na dangdang, a dangdangte kisam lo. Pasian na upna, Jesu Khazih na upna, na sanna, tua Topa'n hong muh leh amah a lungkim hi a. Tua upna cih pen dena i gengen Khazih sungah zungthuk kha a, a kilam ngiat nuntakna hi a. Tua a kilamte pen Pasian kiangah a nai mi in Pasian a om ahi, om hi cih ahi zongin, cihtakna tawh amah a zong mite amah in thaman a pia pa hi cih pen ci, a pia pa hi cih ahi zongin a um ding hi. Tua manin ah hih lai-ah Topa a um cihte pen Pasian om taktak hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah tu laitakah muh theih loh ahih ciangin om lo hi ci-a pawlkhat in gen in, tua in naupangte tampi tak influence thei. Tua manin ah Jesu Pasian um i cih ciangin ah Pasian om taktak hi cih pen up cihtakah up ding hi pah lian a. Tua upna in ah bang hiam cih leh amah a biate zong tuni-in ah Pasian bia a paite Pasian in thaman hong pia ding hi cih zong up ding hi ci-in ah hih lai-ah a na gen. Tua manin ah hih lai-ah a Mang lai-ah en lehang, he must believe ci ngiat ahi ve. Um ngiat ding. That he is, he exists and he reward those who earnestly seek him ci, earnestly cih pen lungsim khempeuh, hatna khempeuh, pilna khempeuh tawh a zongte ci. Tuni-in ah Topa i zon tak ciangin ah Topa i muh, hong muh theih nadingin ah i lungsim khempeuh piak kul a, i hatna khempeuh piak kul a, i pilna khempeuh piak kul. Tua manin ah Topa Jesu in ah Pasian it masa inla, bang tawh it ding ci ei ta? Na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it in ci-in ah a na genna. Tua ahih manin ah ute naute, tua Topa i zonna in ah upna picinna ahi hi. Tua ahih manin ah tua upna dena i gengen, leihoih a kia upna, ahih kei leh a khangto upna pen James in ah bangci na gen hiam cih leh, James a lian 2 a neu 20na ah, lawmte aw, gamtatna in a zui lo upna pen a hawmpi ahih manin ahihna thu ka hong lak ding hi. Ei lai-ah a hawmpi ci-in ah, a yang a Mang lai-ah pen, but do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead, ci-in ah. Gamtatna om lo, ahih kei leh a sem lo, sepna nei lo upna in a si hi. Tuni-in ah na upna in bangtan sem hiam cih pen, i upna bang ciang khangto hiam cihna tawh a kibang ahi hi. Um ing ci-a napi-in ah Topa adingin ah i sep kei leh tua upna pen a si hi ci-in ah Topa Jesu naupa James in ah hih bangin ah na na gen hi. Tua manin ah hih James laikhakna sungah, en lai leng a neu 21na ah, eite pupi Abraham in a biakna tau tungah a tapa Isaac a piakna hangin Pasian tawh kipawl thei hi ci-in ah hih lai-ah na na gen a. A yang ah Mang lai-ah en leng, was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac his sons on the altar? Abraham in ah a tapa neihsun Isaac Pasian adingin piakkhiatna tawh Pasian mai-ah justify ci-in ah, justify cih pen midik hihna a ngahna a gennopna tawh hi-in ah, hih lai lian ah midik ngahna a gennopna hi lo in ah, Pasian in ah Topa adingin ah sem taktak hi, a sepna lahna hi cih pen hi-in ah a gennopna. Tua manin ah James in ah Abraham in upna pupipa cih a ngah mawk, a ngahna pen a mawk ngah hi lai zang lo, ute naute. Pasian in a kalh a tapa van a aksi zah pha ding ci-in ah khat bekbek pia, a hiang tua ngen kik in tua pia ngampa hi zen ahi ve. Tua manin ute naute, upna Topa Jesu Khazih sungah zungthuk kha a, tua tungah a kilam upna i cih pen Abraham upna bangin ah Topa mai-ah Topa deihna bangin ah sepna tawh lahna upna hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah dena James laikhak nihna sungah a gen, laikhak a lian 2 a neu 20na a gen mah bangin ah upna pen gamtatna lo tawh upna man om thei lo hi. Tua manin ah tuni-in ah Jesu i upna, Jesu i muannate pen i nuntakna ah a kilang loh a phamawh thu hi cih zong tuni-in ah hih i simna lai tungtawnin ah a kipulak hi hang. Tua ahih manin ah koici pulaksak ding, bangci sep ding, pawlkhatte in ah lunghimawh kha ding hi. Upna ei sep ding pen Pasian in ah ei ading tek hong piaksa ahi a. Korintu masa a lian 7 a neu 17na simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Mi khempeuh Pasian in amau nuntak nadingin a sehna le Pasian in a sap laitakin omzia bangin nungta uh hen. Hih bang zia in om ding pen pawlpi khempeuh ah hilhin ka neih ngeina khat ahi hi. Hih pen Paul in ah Korintu pawlpite tungah laikhak hi in ah, Paul in ah Korintu pawlpi bek tham lo, pawlpi dangdangte a paina zong a hilh. Tuni ciang dong ZACC pawlpi ah zong hong hilh ahi a. Tua in bang hiam cih tak ciangin ah Pasian in hong piak, a thulu a, assign and call ci-in ah ken ka na at a. Assign and call. Assign cih pen bang hiam cih leh duty. Assignment khawng i neih ciangin thei veng maw. Ei sep ding ahi ve. Ei sep ding a hong pia. Tua manin ah nang sang na kah leh tan khat na hih leh tan khat tawh kituak a na sep ding om ding ahi ve. Tan nih na hih leh tan nih tawh kituak a sep ding om ding. Tua mah bangin ah mi khempeuh khat le khat kibang lo ahih manin nang sep ding kam khat in gen ni ci leh Pasian in hong piak na siamna, hong piaksa tawh na sep ding munah sep ding cihna hi ci-in ahi ve. Tua manin ah Topa ding ken bang sem ding ka hiam ci ding hi lo in ah, ken Topa ding bang sem thei ka hiam ci ei le ei i kitheih ding. Tua thupi ngiat. Tua i theih nak leh Topa in ah hong sap lai a ci ahi a, a na genna. Mi khempeuh hong sam Topa in ah, hong pai ta peuh in, hong sem ta peuh in. Lo lai-ah buhte kawi khin ta, min khin ta, a la ding om lo hi, hong pai in ci-a hong samsam khin ta. Tua manin ah tuni-in Topa in nang bang siamna hong pia a, bang sep theihna hong pia a, tua tawh na sep ding hi. Siavuan khat lehtama sawl ding cih bang om thei lo, sem thei peuhmah lo ding. A tua dan mah a, pawlkhat, upa pawlkhat bang thungen sawn leng, tuni thungen dih ci ci leh, sia, i thei kei, thungen nong sawl dih leh hong pai lo ding cih khawng om thei maw? Talent lo zong pawlkhat om thei veve maw? Tua zong theih ding kisam veve maw? En tua i ciangin ah Pasian in hong sap lai a, assignment hong piak, ei i sep ding, sep theih ding, na sep theih ding Pasian in hong piaksa om. Tua pen ei le ei kiphawk ding, kitel ding. Tua pen kamdang khat in a gen ni la, Pasian i talent hong piak pen tawh Topa in ah mapang a, ei sep theih zah bangin ah sep ding hi ci-in ah, hi a Paul in ah, Korintu pawlpite tungah lai a khakna. Tua manin ah upna i neih tak ciangin Pasian i hong sapna phawk a, Pasian in kei bang siamna hong pia, tua siamna tawh Topa adingin ah na lianpi sep ding nakpi tak thupi hi cih zong tuni-in ah a kiphawksak khawm hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Thessalonica pawlpi Paul in no pen Jesu upna gen na vet om lo, na upna uh khang hi. Bang hang hiam cih leh na thuaknate uh pen nasia takin ah note in ah nang in Jesu min tawh thuak bek tham loin tuate kantan zo a, tua bek tham lo note khat le khat na ki-itna uh in Pasian bangzah um cih pen hong musak hi. Tua manin ah Topa min ka phat hi a cih mah bangin tuni-in ah ZACC pawlpi mite Topa adingin ah bangzah thuak a, Topa adingin ah bangzah sem a, Topa adingin ah i sepna tungtawnin ah mite in muh in, Topa adingin ah i sepkhopna, ki-itna tawh i sepkhopnate mite in hong muh tak ciangin ah ka laisai, hih pawlpi mite Pasian a um taktak, Jesu nungzui taktakte hi ve e. 2024, 25 ading a ZBC gam in ah Khazih teci ci-a a na koih khol pen tuni-in ah eite ading hi a, Khazih tecite hi mawk ve e, hong ci a, Topa nasep hoih a sem zo semsem bek tham loin, Galati lian 6 neu 9na a gen mah bangin cimtak lo bek tham lo a, lawp, cihtak a lawp a, bang a ka sep ding, bang a ka sep ding ci-a a zongzong. Sia Pau, bang hih ding kei a ci-a hong sam pahpah nong ding nai ve ua. Ka phone bang busy den ding hi nong tai ve tua kipan. Tua dingin ah pawlpi mite a thakin ah Topan thupha hong pia hen la. Tua pen koi tungah hong bulphuh diam cih leh, den a i gensa teng a gen kei la, a tawpna Khazih itna sungah zungthuk kha a, a dangte tungah na zungthuk khak uh leh cikmah hunin ah tua upna khang ngei lo ding a, Khazih tung bekah zungthuk kha a na kilam leh Topa itna pen thei semsem, thei semsem bek tham loin nisimin na lungdamna lian semsem ding a, Topa lungdam sing e, Topa lungdam sing e. Koi vengteng pai dih o, lungdam ko ni e. Siapa, tua cih lungdam ko ni e. Cihna pen i pawlpi sungah hong tam semsem ding a, ka laisai tuate na lungdam kohna nei ding hi hang ei. Ei, pai ni ei. Oh, ei, zing ciang, ei, na buai lo deuh ve hang, oh, ma ci. Hong pai toto ta ding hi ta hi. Topa mimal kim Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh i zakna kammalte ciamteh kawmin a khangto dingte ahih manin ah um in muang ding hi ngiat hi. Tuate khempeuh ei hatna tawh piang ding khat zong om lo. Topa i upna tungtawnin, Topa i muanna tungtawnin tuate hong piang ding ahihna dena i sinkholh la. Tuna sa taktak ta ni ei, tua pen maw, tua pen lungsim taktak tawh sa ding, a thu zong ngaihsun kawm ding. Dena bel i sak theih hiam ci-a a kisinna kawm hi pianin ciang zong kahto inla. A sa thei dang om le zong kahto lel vo. Maih tawi lo hang zong sa thei lel maw. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei khawm ni in ah. Tua khit ciang ken thungetna, thupha piakna tuni hun khempeuh zawhna hong nei in, tua ciang hun khempeuh zawh bawl ni. Tuni hong kikhawm mimal kim Topa in ah thakin ah thupha hong piaksak ngiat hen la. Tuni a i zak kammal bangin ah Jesu sungah zungthuk kha ngiat in, kilam ngiat in, i nuntakna sungah Topa hoihnate nisimin a phat zo dingin Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Topa khuavak sungah Jesu tawh pai lai-a, eite paina lam hong tangsak hi. Thupha nget mai na, ya, nunuam in zong nungkal ni li ni na, citizen ngah mah tawh tua lungdampi hang e. En den ciangin ah, na no setsak un la. Tuate nusuakte zong maikal khawngah, hia Tukwila a kituah thei ding ahih teh tua zong lungdam mahmah hang. Thungetna phaw lai ni in ah, en tua lo dam lo khempeuhte zong Topa in ah cidamna hong pia. Tuate nasem silbawlte zong nipi ni off ngah lote zong tuni tampi tak off ding ngah in, ngah den hen cih ding lah maw, a deih lo khak ding lah huai leuleu maw. A yang na nipi ni limlim, tawlngakna ngah ngiat hen la Topa sungah, a tawldam ngiat ding ah tua thungetna phawkpih ni. Na vekpi tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Nuam ung ei Topa, lungdam ung ei, tuni biakpiaknate ka kipatna uh a laizang a tawp dong nong ompih manin lungdam thu kong ko uh hi. Tuni nangmah mai-ah phatna pahtawina kong neihna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Nangmah adingin kong lui uh biakpiakna khempeuh, ka lungsim ngaihsutna neihsa lamsa khempeuh na minthan nadingin thupha hi ngiat ta hen. Tuni nong hopihna kammalte om mah bangin Jesu Khazih nangmah sungah zungthuk kha in a kilam upnate nei a, bangbang ka tuak uh zongin Pasian nangmah sungah na minthanna ahi nangmah tungah lungdam koh biakpiakna a lui zo tawntung mimal kim ka hih theih nadingun eite hong hehpih in a nuntakna tawh a sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha, a tapa khat bek neihsun hong pia Pa Pasian hong itna le nisim eite hong ompih in hong makaih in Pasian deihna ah hong kha tawntung, lam hong lak tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni phat a Topa a bia om note khempeuh tungah tu le tawntungin om in kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang e, Topa in thupha hong piaksak ta hen aw leh.